Tarpusqanchikqa rurunqa, llamkasun ama saykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Diosmi niwanchik willakuqniykunam kankichik. Kawsayninchikwan akchisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Ikiwan tarpusqanchikqa rurunqam, llamkasun ama saykuspa kallpanchakusun. Chayasun tukupaykama allin willakuywan. Kawsayninchikwan akchirisunchik, kuyayninmanta rimarisunchik. 29 watam Dios yanapaykuwanchik atiyninwan. Kusikuymanta yupaychasun, kusikuymanta yupaychasun. Amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna ari kay punchaw ancha kusisqa tarikuykuchkaniku kay kimsa kaq servicionchik hallakuy hallaykunña kay hatun huñunakuyninchikpi turiykuna ñañaykuna qamkunatapas sapakamata rimaykamuykichik kay redes sociales ukuntakama qhawakamuqnikikunata chaypas turiykuna ñañaykuna maqchiri llapa kay programanchita kay redes sociales ukuntakama llapallan turiykikunaman ñañaykikunaman llapallan aylluykikunaman kay punchaw kuska kusikuykunanchikpaq ari kay punchawmi ancha kusisqa tarikuykuchkanchik kay 29 watata kay programa allin willakuy qispiykuchkan raymichakuykuchkan amén chaynaqa ancha kusisqa kaykuchkanchik turiykuna ñañaykuna chaypas turiykuna ñañaykuna ari kay pasaq killakunallatan kaykurqa kay huk viaje misionero kay turi ñañanchikkuna allin willakuy ukupi kaqkuna riykurqaku wak Quilcata lawman ari wakpi huk iglesiata inauguraykamurqaku chaypi pastor Ananías Ichpas esposanwan Carol paynintin wakpi llamkaykuchkanku Tayta Diospa qillqanta willakuspa ari chaynaqa qhawaykusunchikyá imaynatam chay inauguración nisqanku apakuykurqa wak Quilcata lawpi qhawaykusunchik turiykuna ñawpaqman producción. Nos encontramos aquí en la plaza de Quilcata y hemos llegado con una representación de jóvenes, damas y caballeros de la iglesia de San Pablo, del pueblo quechua y del castellano, donde se realizará una poderosa campaña evangelística aquí en este mismo lugar. Dios se glorifique salvando muchas almas. Decirles también que el día de hoy tendremos la inauguración del nuevo templo de Quilcata, en donde se encuentra pastoreando nuestro pastor Ananías y su amada esposa. Invitarles también a ustedes que nos están viendo que si usted siente una pasión en su alma por la obra misionera, no deje que esa pasión muera en usted, sino súmese a este trabajo de evangelización, porque la necesidad de la palabra de Dios es grande. Así que, amado amigo y hermano, quédate con nosotros para seguir disfrutando de esta hermosa fiesta espiritual. Dios le bendiga, amados hermanos. Ahora nos encontramos aquí en la iglesia de Quilcata, en donde se está realizando un precioso servicio previo antes de la campaña que se realizará a unas cuadras nada más de aquí, en la plaza central de Quilcata. Acompáñenos a ser partícipe de este servicio y gozarnos de la presencia de Dios. Yo no sé usted con qué propósito ha venido acá en este viaje misionero. Yo no sé qué es lo que usted anhela, amada hermana y hermano, joven o adolescente que ha venido usted en este día. Yo no sé si tú le puedes decir, Señor, cuenta conmigo. Señor, aquí estoy, Dios mío. De repente aún me falta, Señor, pero usted capacítame. El Señor está aquí, amada hermana y hermano. En su presencia está en este lugar, aleluya. El Señor. Damos gracias a Dios porque Dios ha proveído, amén. Que Dios bendiga a la familia Rivera también, que han apoyado para tener este local. Y también la disposición del siervo de Dios, Pastor Ananías, su esposa, su familia también. Así que Dios va a hacer cosas grandes. Dios tiene poder para tumbar esto y hacer un templo grandísimo hasta el fondo, hermano. Estamos empezando, pero sé que Dios va a hacer cosas grandes. Y entonces toda la iglesia, amén, de esa época, todos en el confort, todos ellos salvos, ellos felices, pero los no salvos perdidos. Poder en el nombre de Jesús. Pero Dios se encargó de levantar hombres, aleluya, que le encendió la chispa. Cristo vive para siempre. Y que los movió a ir a estos campos de trabajo, a las minas, a las chacras, a poder predicar y ver cómo Dios, hermano, estaba en el asunto. Porque Dios está en el asunto. Dios quiere salvar las almas. Dije que Dios quiere salvar las almas. Dios está interesado en salvar las almas. Y Dios te está llamando. Dios está interesado y quiere contar contigo, conmigo. Hoy estamos aquí dando un granito de arena. El hecho de estar aquí es un granito de arena. Nuestra presencia aquí, caminar de aquí por las calles, aleluya, mientras la banda va tocando, repartiendo folletos, eso es testimonio. Eso es un granito de arena, alabado sea el nombre del Señor. El estar aquí respaldando en la campaña, eso es colaborar con un granito de arena. Nos desgastamos, está cansadito, dormirá en el suelo, gloria al Señor, comerá algo que no le guste, bendito sea el nombre del Señor. Pero siéntase dichoso, siéntase feliz que está participando usted, gloria al nombre del Señor, en lo que el Señor, nuestro Dios, nos ha dejado. Vayan y prediquen. Vayan por los no salvos, por aquellos que nunca han escuchado el Evangelio. Está bien, está bien. Y aquí se encuentran nuestros hermanos de la banda de Allin Willakuy. Amén. Un saludo, amados hermanos. Dios les bendiga. Saludos. Hermanos. Gloria a Dios. Ahí disfrutando de su rica pachamanca. Amén. Preparándose para el aire libre. Amén. Para el aire libre de esta tarde. Amén. Para invitar a la campaña gloriosa de esta noche. Dios le bendiga. Nos encontramos aquí dentro de la iglesia de Quilcata, acompañado de nuestro amado pastor Ananías, que es el pastor encargado aquí de esta iglesia, y de su amada esposa. Sabemos que, amén, hoy ha sido la inauguración de este templo. Y queremos que nos comparta cómo ha sido el procedimiento, ¿no? La gestión para poder adquirir este local. Amén. Gloria a Dios. Así es, amados hermanos. Nos hemos establecido aquí, hemos estado en la plaza, una casita pequeñita, hemos hecho los primeros cultos y con el deseo de avanzar, Dios nos dio otro local a 2 cuadras, 3 cuadras, y un poquito más grande, y estábamos ahí predicando. Pero con el deseo de que Dios nos dé un terreno, un templo propio para su obra. Y estábamos orando al Señor en búsqueda, en ayuno, en oración. Y recuerdo que, amén, estaba orando, llegó un hermano de Lima, que vive acá en este pueblo, y él me dijo, te voy a pagar tu alquiler en la plaza un año y yo lo pago, me dijo. Y me gocé, ¿no? Me gocé porque es una bendición, un privilegio que alguien te diga, yo pago un año entero para que prediques en ese local. Y gloria a Dios, dije, amén. Empecé a buscar en la plaza, encontramos un lugar, material noble, solamente faltaba el techo. Hasta el techo me dijo, yo lo pongo el techo, no hay ningún problema, pero acá te quedas. Y gloria a Dios. Y hicimos ya el contrato con una vecina y estábamos ya listos para entrar y nos dijeron al final que no. Y seguíamos orando, orando. Mira, amados hermanos, que Dios tocó a aquel hermano y dijo, hermano, busca un terreno. Yo quiero dar para la obra del Señor. Y hermano, emocionado, empezamos a buscar, a buscar, y no había respuesta. Toda la gente nos cerraba la puerta porque hay una oposición, porque nosotros somos cristianos evangélicos y la mayoría son católicos, y cuando preguntamos, véndeme tu terreno, no, no, cristianos no, a cristianos no le damos nada, y nos cerraban todos la puerta. Pasaban, amén, casi una semana hemos pasado de ayuno, y Dios nos ha respondido en ese ayuno. El hermano me llamó, dice que hay un local, ve y mídelo cuánto mide, y específicamente era este lugar. Agarré la wincha y me vine así de mi casa. Empecé a medir, recuerdo que tocaba toda esta pared y decía, esto es casa para Jehová. Y le envié la medida, amén, pasaron unos cuantos meses y recuerdo que estaba en Lima, me llamó el hermano, me dijo, hermano, ya lo compré el terreno, ya quiero donar para la obra de Dios. ¿Dónde estás? Te estoy buscando en Quilcata. Yo estaba en Lima. Ese rato casi me desplomo, me caigo porque decía, santo Dios, porque era tan rápido que, hermano, no pasó ni 8 meses. Y Dios nos entregó este terreno y tenemos ya este templo, quizás rústico, pero yo estoy seguro con la ayuda de Dios y con la bendición de Dios vamos a construir un templo grande para todo el pueblo y para que todos los hermanos también nos visiten y que hagamos un culto especial, amén, para la gloria de Dios. Y Dios nos entregó este terreno, hermanos, y estamos muy contentos. Hoy hemos inaugurado, amén, y muy contento por la visita del San Pablo, de los hermanos y nuestra amada pastora Esther Castillo. Amén. Empezamos en este lugar, ¿no? En Quilcata, trabajando con los niños, con los adolescentes. Bueno, ahora los que eran niños, los más grandecitos, ahora ya son adolescentes, preadolescentes, adolescentes. Pero a pesar de todo ello, no hemos perdido esa comunión con ellos. Siempre estamos ahí enseñándole las palabras de Dios en la escuelita de extensión de los sábados. Hacemos también las EBDB de niños, de adolescentes, con la ayuda de Dios. A veces no es fácil, bendito el nombre del Señor, porque estamos con mi esposo, gloria a Dios solamente, pero ahí el Señor pues nos ayuda, nos provee algunos materiales, aunque sea proyección por proyección todo. Pero hubo la oposición del enemigo que comenzaron a hablar mal, comenzaron a decir muchas cosas y hasta la amenazaron a los niños que no vengan hacia nosotros. Bendito el nombre del Señor, lo único que hicimos fue orar más, clamar más a Dios para que Dios rompa todas esas ataduras del diablo y nuevamente los niños han regresado y ellos saben de que lo que hablan tal vez de nosotros pues es mentira, porque muchos de ellos nos han dicho, hermanita, están hablando de ustedes, pero es mentira, yo no la voy a creer. Y vemos que Dios de esa manera pues a ellos no les toca y ellos fueron los niños, fueron los primeros apoyos cuando nosotros nos entregaron este terreno. Allá estaba todo, la pampa que está ahí atrás, todo estaba lleno de piedras y eran los niños, los mismos niños, 6 niños que le apoyaban a mi esposo a limpiar todo el pasto, todo. Y bueno, para seguir con los planes de este mes, pues tenemos en mente seguir haciendo escuela también de padres o cultos matrimoniales con los matrimonios que ya están acercándose. Hay muchos que ya quieren casarse también, que están en convivencia y nos han dicho que también quieren contraer matrimonio para que sean salvos. Y nosotros damos gloria a Dios, al Señor, gloria a Dios, porque Él es el único que puede tocar los corazones. Amén. Yo por dentro quería cambiar, quería dejar la droga, la borrachera, pero no podía, amigo. Estaba esclavizado, atado, encadenado, presos en mis delitos y pecados. Quería dejar la droga, pero no podía. Quería dejar la borrachera, pero no podía, amigo. Hasta que un día me decidí ir a la iglesia, que cuando el predicador, el pastor, terminó de predicar, dijo una cosa bien clara y dijo: levante la mano todo aquel que quiere recibir a Cristo en su corazón. Esa palabra, amigo, llegó a mi vida como un misil y le pedí perdón a Dios en esa noche. Esa noche Cristo me visitó. Cristo rompió mis cadenas, amigo vecino, de la droga. Rompió mis cadenas de la delincuencia, de la borrachera. Desde ese entonces, amigo vecino, andamos buscando almas que se pierden hoy en día, predicando, anunciando que un Cristo vivo, maravilloso, que cambia y transforma al hombre. Si usted se entrega a Cristo, viene a Cristo, déjame decirle que Dios le va a ayudar. Así como Dios me ayudó, Él también lo puede hacer con usted, amigo de Quilcata. Amén, hemos venido a testificar del poder de Dios. Y Dios es el invitado especial en esta noche. Amén, que nos va a traer, amén, bendición y vida eterna. Amén. Bienvenida, sierva del Señor. El amor del Señor, sierva. Te amamos en el nombre del Señor. Estamos orando por usted. Te amamos en el amor del Señor. Bienvenida, amada sierva Esther. ¿Por qué estamos predicando este evangelio? Porque en Dios hay victoria, en Dios hay salvación y Dios quiere, aleluya, que ninguno se pierda. Por eso a todos aquellos que amamos a Dios, el Señor nos dice, vayan y prediquen el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado será salvo. Mas el que no creyere y no quiere creer será condenado. Está en los evangelios eso. Eso está en todos los idiomas del mundo. Mana quechua-llapichu, nitaq castellano-llapichu, chay kachkan italiano idiomapi, inglés idiomapi, ruso idiomapi, chino mandarín idiomapi. Cree en el Señor Jesucristo y serás salvo tú y tu casa. Él vive. Pay kawsanmi. Él sigue sanando. Él sigue libertando a los que le aman, a los que se acercan, al que se arrepiente y se humilla, a ese le escucha. ¿Tú prefieres gastar tanto dinero en las clínicas hasta morir, irte al infierno, en lugar de decirle, Señor, sálvame? Aquí el Señor te espera. Aquí en el altar quiere hacer una obra contigo. Aquí en el altar quiere, aleluya, hacerte una nueva criatura. Pasa ahí, pasa, pasa rapidito. Oh, maravilloso, precioso. Salva las almas, salva las almas, salva wayni. Papallay uyarirqani qillqaykita, mana munaranichu, pero taytay salvaway. Urakima arriba yasaya, Padre mío, salva, glorifícate, Padre, glorifícate, Señor. Como agua en el desierto, te necesito. Como lluvia en la... ¡Oh, Espíritu de Dios! ¡Obra, Señor! ¡Oh, Santo! Vivir sin ti, mi espíritu no puede. Amén. Y así es como terminamos este primer día aquí en la plaza de Quilcata, después de haber realizado esa campaña. Y me encuentro aquí con el presbítero de la zona. Hoy en esta noche hemos visto un buen grupo de hermanos de vidas, ven pasando al altar, entregándole su vida a Cristo, y estamos alegres por ello. La verdad, esperamos de que Dios salve almas y que se añaden muchas familias, amén, al reino de los cielos. Eso es nuestro gran anhelo. Amada pastora, Dios le bendiga en esta noche. Quisiera que usted nos diga cómo se siente después de este primer día aquí en Quilcata y de la campaña en la que Dios le ha permitido exponer la palabra de Dios. Amén. Dando gracias a Dios. Muy bien. Y estamos haciendo la obra del Señor. Y vamos a seguir para Pausa, San Sebastián y luego Yolo, que estará nuestro amado pastor Manuel Cangana con su amada esposa. Y estaremos gozándonos en estos días. Thank you. Dios tayta saminchasunki turiykuna ari huktawan qamkunawan kuskanchakuykamuchkaniku chaynaqa kusikuniku anchata qhawaykunchik turinchikkuna ñañanchikkuna kay Quilcata lawman riykuspa imaynatam Tayta Diospa obranta kichamusqankuta huk musuq templota inauguraykamunku kay turinchikkuna ñañanchikkuna waknanpapi llamkaykuchkanku ari anchata kusikunchik paykunawan ima sumaqmi Tayta Diospa llamkayninpi llamkakuy turiykuna ñañaykuna chaypas turinchikkuna ñañanchikkuna qhawakamuwachkanchik kay redes sociales ukuntakama hinalla qatikamuwayku turiykuna ñañaykuna hinaspapas maqchiriychik llapa aylluykikunaman kay ñañanchik qhawakamuwachkanchik Alinio Campo desde Colombia wa Colombia suyumanta qhawakamuwachkanchik ñañanchik turinchik Alirio, Tayta Dios saminchasunki turiray ñawpaqman ari anchata kusikuniku qanwan chaypas Esperanza Chinchay Waral Waral llaqtamanta ari turillay ñañallay qanta saminchasunki hatunpi chaypas Yiya Sama paypas qhawakamuwachkanchik ari imata kusikunchik paywan chaypas Dominga Chino Arequipa llaqtamanta ñañay Dios tayta saminchasunki anchata kusikuniku qanwan kuskanchakuykuspa chaypas ñañay maqchiriychik llapallan aylluykichikman chaypaq willaykamuwayku maymantam qhawakamuwasqaykikuta turiykuna ñañaykuna chaynaqa kay punchaw ancha kusisqa kaykuchkanchik chaypas servicionchik qallaykunña kay kimsa kaq programa kimsa kaq servicionchik kay allin willakuy raymichakuykuchkan 29 watata turillaykuna chaynaqa kusikuykusunchikyá kuska chaynaqa serviciomanña yaykuykusunchik takikunata Dios taytaman yupaychaykunanchikpaq. Amén. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna hinalla qatikamuwayku. Hamurani qampa uncionnikita uktawan kay vidaypi sintinaypaq. Hamurani uktawan Dios taytayay. Chaypi sumaq palabrakunata ni rimapay Dios taytanchikta. Si qam adoranki tukuy sunquykiwan Chuya Espíritu muyunqa. Chuya Espíritu tukasunki. Aleluya. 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 Tuyam kayani tayta. Tuyam kayani tayta. Tuyam kayani tayta. Tuyam kayani tayta. Takipunikimi tuyupaychaqnikimi tumi tuyam kayani tayta. Takipunikimi tuyupaychaqnikimi tumi tuyam kayani tayta. Mituyam kayani tayta. Kuyani Taytay, Tuyam kayani Taytay, Tuyam kayani Taytay, Takipunikimi tuyupaychanikimi Tuyam kayani. Aleluya. Aleluya. Chaypi Dios taytanchikta. Mituyam kani makikipi. Mituyam kani Dios tayta yayaypam kani makikipi. Munasqaykita yaruway vidaywan. Musuraq, sipasraq kanini. Pero kayqaya viday, kayqaya almay, kayqaya sunquy, kayqaya Dios taytayay. Aleluya. Tuyam kayani Tayta, Takipunikimi tuyupaychanikimi Mituyam kayani Tayta, Takipunikimi tuyupaychanikimi Mituyam kayani Tayta. Adoray chaypi. Yupaychay chaypi Dios taytanchikta. Dios taytanchikmi kaypim kachkan wawqipani. Mananchu iñinki, manachu iñinki. Que chaypi wawqipaniyay laduykipi kachkan Chuya Espíritu. Manachu Chuya Espíritu yapchachkan sunquykita. Pin wawqipani qamta waqachisunki. Pin wawqipani kallpanchasunki pim. Manachu Dios taytanchik, manachu Chuya Espíritu. Manachu Chuya Espíritu. Oh. Aleluya. Aleluya. Yupaychanikimi tuyam kayani Tayta. Adoray chaypi. Adoray chaypi kaypim kachkan. Aquí está. Wawqipani, kaypim kachkan. Kaypim kachkan. Kaypim kachkan. Oh, abakento alahaya. Urramansuahaya. Oh, Espíritu. Espíritu ni Chuya Espíritu kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, sintirim, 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 sintirim. Sintirim presenciaykita, sintirim uncionniykita. Manam hamuranichu Dios taytayay, hinalla kutinaypa wasiman. Aleluya. Aleluya. Oh, aleluya. Qispichun, qispichun, qispichun chay sacrificio, qispichun chay alabanza, qispichun chay adoración, qispichun Dios taytanchikpa trononman, qispichun Dios taytanchikpa presencianman, qispichun Dios taytanchikpa presencianman. kanaykipaq. Yushpele ramansoqaya. Oh, abajetualaya. Muyuchkan, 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 adoray, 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 kichay simikita, kichay simikita, wawqi pani imata pinqakunki, adoray, adorasun llapanchik, adorasun llapanchik, adorasun llapanchik, Dios Taytanchikta. Adorasun llapanchik, adorasun, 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 yupaychasun, yupaychasun. Chuya Espirituta, Chuya Jesucristuta, Chuya Dios Taytanchikta, wawqi pani, adoray. Espirituyki kaypi kachkan, irimipayawachkan, rimapayawachkan, tukaykuwachkan, yapchaykuwachkan. Aleluya. Aleluya. Gloria. Gloria, aleluya. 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 Ni wawqi pani. Espirituyki kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituyki kaypi rimapayawachkan. Espirituyki kaypi Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Aleluya, aleluya. Inayasunachun wawqi pani instrumentokuna. Y qam, qam, qam wawqi pani sunquykimanta qispichun huk taki. Qispichun huk adoración, qispichun Dios Taytanchikpa presencianman, qispichun. Dios Taytanchikmi munan uyariyta wawqi pani. Oh, ale. Ay, que ver. Oh, suake, tuamake, alay, avance. Pisipasqachu hamuranki. Mana kallpayuq hina hamuranki. Pero Dios Taytanchikmi wawqi panikunan. Kunam, kunam lluqsinki kallpanchasqa. Kunam lluqsinki huktawan. Llamkaykiman wawqi pani kallpanchasqa. Chaski kallpata, chaski yatiyta, chaski kallpata, kallpanchakuqtawan. Qam obrero. Alaya. Qam, qam, qam predicador. Qam misionero. Qam colaborador. Chaypi. kallpanchakusun. Kallpanchakusun Dios Taytanchikpa atiyninwan kallpanchakusun. Aleluya. Aleluya. Aleluya, ima sumaqmi, ima sumaqmi Dios Taytanchikpa charriyo wawqiypaniya musyakuchkanña, chay para wawqiypaniya chayamuchkanña, chay trueno, chay para. Aleluya, gracias. Gracias ni chaypi wawqiypani. Gracias Dios Taytayay. Gracias presenciaykimanta. Gracias Dios Taytayay, Chuya Santo Espirituykimanta. Manam dejawanchu tranquilo. Aleluya. Gracias, gracias inaya adoray. Inana, inaya yupaychay Dios Taytanchikta wawqiypani. Inaya, inaya yupaychay, aleluya. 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 Amén. Pim kawsay Pim kawsay. Aleluya. Bien, Paninchik Sonia López. Kachkanchu. Paninchik Sonia López, por favor, maypin tarikun. Paninchik apamunqa coros, corokunata. Takiykachiwasun. Aleluya, adelante, hermana. Ay, pim kawsan. Aleluya, amén. Gloria a Dios, gloria al Señor. Dios tayta saminchawasun turiñañaykuna. Gloria al Señor, chaynataq saltakuna imichiqkunatapas. Gloria a Cristo. Hatun fiestapim tarikunchik turiñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Vasumaqmi Diosninchikpa presencian kaypi muyurichkan, aleluya. Chaypi un momento makikita uqariykuy, gloria al Señor, aleluya. Aleluya, kaypim Diosninchikpa presencian kachkan. En medio de alabanza, Tayta Diospa atiynin muyurin turiñañaykuna. Masumaqmi kaypi kichwa rimaqkuna huñunarukunchik Tayta Dios yupaychananchikpaq. Tayta Dios alabananchikpaq. Aleluya. Aleluya, aleluya. Chuyam kanki Taytay. Chuyam kanki Diosnillay, aleluya. Chaypi mañakuy, mañakuy, mañakuy turiñañay. Kachkanchik Diosninchikpa wasinpim. Aleluya, kay vidanchik cambiaq Diospa wasinpim kachkanchik. Aleluya, aleluya. Gloria kachun hanman Dios, aleluya. Aleluya, aleluya. Hinalla mañakuy, hinalla yupaychay. Gloria kachun hanman Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Jesucristo hayasunki, Jesucristo hayasunki, kuyaywan, kuyaywan, kuyaywan. Jesucristo hayasunki, Jesucristo hayasunki, kuyaywan, kuyaywan, kuyaywan. Mana cambianchu yanata yuraqta, qampas kuyay sunqumanta allinta ruway. Mana cambianchu yanata yuraqta. Qampas kuyay sunqumanta allinta tapuway. Yanapaway taytay munasqayki ruwanaypaq. Yanapaway taytay munasqayki ruwanaypaq. Qillqaykitam willakusaq, nisqaykitam ruwasaq. Qillqaykitam willakusaq, nisqaykitam ruwasaq, nisqaykitam ruwasaq. Pusaway taytallay munasqayki ruwanaypaq. Pusaway taytallay munasqayki ruwanaypaq. Makiymi purinqa, makiymi ruwanqa, simiymi willanqa, qamllamanta taytallay, qamllamanta taytallay. Kusisqam kutimusaq llamkamusqaymanta. Kusisqam kutimusaq llamkamusqaymanta. Sumaq tarpusqaymanta, kay salvacionmanta, chakramanta hamusaq, qamllantin taytallay, qamllantin taytallay. Aleluya, chaypi yupaychay Diosninchikta. Arí taytay, Diosnillay qampaqmi llamkasaq ni. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria a Jesucristo. Hinalla mañakuy ñañay turi. Hinalla yupaychay Diosninchikta. Aleluya, ama upallaychu Tayta Dios yupaychayta. Ukupi, sunquy ukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana qipaman, mana qipaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Huway atiyta, huway atiyta, huway atiyta. Waqaychani qillqaykita. Mana qipaman, mana qipaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Huway atiyta, huway atiyta, huway atiyta, Dios Taytalla. Willakunaypaq, willakunaypaq, willakunaypaq qillqaykimanta. Sunquy ukupi, sunquy ukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana huchaman, mana huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Huway atiyta, huway atiyta, huway atiyta, Dios Taytalla. Willakunaypaq, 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 qillqaykimanta. Aleluya, huway atiyta ñañay turi. Kuyakuyniykimanta willanaypaq. Qillqaykimanta willanaypaq taytay huway atiyta. Aleluya. Kaypim Dios tayta kachkan. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmanmi risaq. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmanmi risaq. Sasa purinalla ñanña. Chaqchurikamuy Chuya Espíritu kay qichwa llaqtaykiman chaqchurikamuy. Aleluya, necesitanikum qammanta. Qampa atiynikiwan huntasqam llusqiyta munaniku. Mana wamusqayku hinallachu, Taytay, aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Chaynaqa turi ñañaykuna, Tayta Dios saminchawasun. Ñuqanchikwanmi chiqninchik ñawpaqman kay servicio tapanqa. Gloria a Dios. Santo. Bien, kuyasqay wawqi pani. Haykataq listo suyachkanchik. Dios Taytapa chuya tantanta. Hayka, hayka, a ver, makita uqarichik hanaq pachaman. Listo, platowan kachkanki. Plato, cuchara. Listo, Dios Taytapa chuya simin chaskinanchikpaq wawqi pani. Ah, todavía falta, pues, ¿no? A ver, presbiterio 120. Listo, ñachu kachkankichik. A ver, pasaykamunchik puntaman. Segundo especial kachkan Paucará de Sarasara. Y kimsa lugar kachkan allin willakuy. Aleluya. Amén. Takiykusun pani wawqi. Amén. 120 kaq presbiterio. Expresiones pasamos y puntaman, hermanos. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman. Salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman. Aleluya. Dios Tayta yupaychasqa kachun pani wawqi. Presbiterio 120 pasamuychik pani wawqi, especialwan. Aleluya. Sarasara listoñachu kachkan? Para la noche. Allá, porque acá tengo el segundo. Tutapaqña. Amén. Gloria a Dios. Manchakurunku. Kallpamuychik panikuna, ichimuychik rápido, parece tortuga hina hamuchkankichik. Gloria a Cristo. Dios Tayta yupaychay pani wawqi. Especial presbiterio 120. Aleluya. Gloria a Dios. Sapakama lugarniykichikpi pani wawqi. Aleluya. Aleluya, aleluya. Amén. El micro para los hermanos, por favor. Gloria a Jesús. Chaynallataq llapallan michiqkunatapas Dios taytanchik saminchachun, hinaspapas siervanchik Esther Castillotapas. Ñuqayku kaniko kay zona 120 nisqa zonawan San Juan del Lurigancho, Tayta Diosninchikta yupaychaykuspa kay sumaq alabanzakunawan hamuniku kunan tarde. Amén. Kay alabanzapaq sutin Sublime Gracia nisqawan. Gloria a Dios. Amén. Sumaq kuyaqniy Jesusllayqa chinkasqata salvawaq ñuqa yachisqa ñuqa karqani chinkasqata tariwaq yachachiwanmi payqa vidayta iskayanninta chinkachin sumaq sumaqmi ñuqallaypaqqa musuq kawsayta quykuwan sasachakuypi llakikuypipas paymi kallarqa ñuqawan kuyakuyninmi wiñay wiñaypaq pusawanñanqa kusisqata hanaq pachapi wiñaypaqña yachakullasaq sumaqlla ñuqan takisaq wiñaypaq chaypi kuyaqnillaywan salvaqniyta. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchik ñañaykuna turikuna. Aleluya. Aleluya. Pim kawsan wawqi Santo. Chuya chuya Dios taytanchik pani wawqikuna. Aleluya. Imaninmi chay chuya alabanza? Imaninmi? Kanchukaya. Sublime. Así es. Mayna sumaqmi. Dios taytanchik yupaychananchik chay himnokunawan, chay chuya alabanzakunawan. Aleluya. Allin willakuy. A ver, allin willakuy, por favor, pasamuychik puntaman. De una vez, tiempo pasachkanña. Un coro. A ver, voy a invitar al pastor. Al pastor. Un coro. Él está con fuego aquí. Gloria al Señor. Dios le bendiga, amada iglesia. Dios taytanchis bendecisunki, pani wawqi. Estamos aprendiendo el quechua, hermanos. Gloria al Señor. Nos ponemos de pie, cantemos un corito. Alabanzas a Cristo para siempre. Un saludo a los siervos del Señor, a la sierva Esther Castillo, a todos los obreros del Señor, amén, de quechua hablante. Alabanzas al nombre del Señor. Es un gozo, una bendición poder alabar al Señor. Vamos a alabar un corito de mano de alabanza. Amén. Más que hay Dios está, más que hay Dios está. Más que hay Dios está, más que hay Dios está. Causa chaspayara, más que hay Dios está. Más que hay Dios está, más que hay Dios está. Kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suya sagraq nispaykitaq punku wichqakuruptinmi Aguayapi qiparunki maskay Diosta. Suya Maskay Diosta, Kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta. Bendito sea Dios. Dios tayta saminchawasun turiykuna ñañaykuna. Aleluya. Gracias tamquniku Diosninchikman hatun kuyakuyninmanta. Amén. Kay sumaq punchawmanta hinaspapas rimakuykuna llapallan michiqkunata. Gloria al Señor Diosninchikyá hatunpi saminchachun. Hinaspapas michiqninchik Esther Castillota. Amén. Ñuqaykupas, gloria al Señor, preparakamurani como que especial kay Iglesia San Pablomanta, gloria al Señor, huk sumaq himnowan. Gloria al Señor, qampas sichu himnoyki kachkan 101ta kichaykuy. Hinaspanchik yupaychaykusunchik Diosninchikman. Gloria al Señor. Aleluya. Himno 101. Llapanchik yupaychaykusun turiykuna ñañaykuna porque fiestapim kachkanchik. Kusikuypim kachkanchik, huchukuypim kachkanchik. Kaymi ñuqanchikpa fiestanchik. Gloria al Señor. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria al Señor, yupaychay turiñayay. Aleluya, yupaychay. Gloria al Señor. Tukuy sunqumanta Diosta yupaychanapaq, sumaqta Diosman adoranapaq. Gloria al Señor. Aleluya. Jehová michikuwaqmi, mana ima pisillawanchu, llanllarikuq qachukunapi, sirichikullawan ñuqata, samachikullakukunapi, payqa michikullawan. Almallayta kallpanchallawan, sutillanta kuyasqayrayku, allin ñanta pusakullawan, wañullanta wayqullapiña, purisqaypi karullaptipas, payllapunim ñuqawan. Ñuqallaywan kasqaykirayku, mana manchakullaniñachu, tanballayki varallaykiwan, chaylla chaylla animallawan, imapaqta llakikullayman, qamlla kallachkaptiki. Qamllataqmi ñuqallaypaqqa, chiqninipa ñawpaqninpipas, mikhunayta churapuwanki, umaymanmi churaykuwanki, sumaq sumaq aceitekiwan, upallaymi llimpachkan. Tukuy allinkunallakiwan, llapa kuyakuyllaykiwanqa, sapa punchawtañam qatiwan. Ñuqallaypa kawsakuyllaypi, Diosnillaypa wasillanpiqa, wiñaypaqmi kawsasaq. Gloria a Dios. Jehovalla michikuwaqmi. Manam imapas pisillawanqachu. Llanllariykuchkaq qachukunapi, sirichiykullawan ñuqata. Samachikuq yakukunapi, payqa. Qamllataqmi ñuqallaypaqa chiqniyninpa ñawpaqninpipas mikhunayta churapuwanki. Umaymanmi churaykuwanki sumaq sumaq aceitekiwan copallaymi llimpachkan. Tukuy allinkunallaykiwan llapa kuyakuyllaykiwanqa sapa punchawtañam qatiwan. Ñuqallaypa kawsakuyllaypi Diosnillaypa wasillanpiqa wiñaypaqmi kawsasaq. Gloria a Dios. Gracias, Taytallayku, Diosnillayku. Kuyakuyniykimanta, llakipayakuyniykimanta, Señor. Qamman kachun gloria, alabanza, chaskiykuy, yupaychayniykuta, Taytallayku. Aleluya. Gloria al Señor. Diosninchik hatunpi saminchasunkichik turiy ñañay. Aleluya. Pim kawsan wawqi pani? Pim kawsan? Cristo. Bien, kuyasqay pani wawqi sayarikuychik. Yachamuchkanchikña Dios Taytapa chuya siminman. Aleluya. Listo ya suyasunchik wawqi pani. Amén. Takiykusunchik ukuruta. Santo el Señor. Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman, sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman, sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman. Aleluya. Pim kawsan wawqi pani? Dios Taytapa siervan chayamuchkanña. Aleluya. Haykata saludanchik? Haykam saludanchik? Aleluya. Bienvenida, sierva del Señor. Aleluya. Gloria a Cristo. Bien, kuyasqay wawqi paniya. Chayamuchkanchikña kay sierva. Diga. Chayamuchkanchikña wawqi pani kay ñuqapa hatun bendición Dios Tayta quykuwan ñuqa pensarqanichu. Dios Taytaqa chaynamiki wawqi pani. Chaymi suyananchik listo, ¿no? Pero chaynaya Dios Tayta sorpresa nisqan, ¿no? Aleluya. Y qayna punchaw iquyarqani pani wawqi kanan gracias Tayta Diosman. Makinta churaykuwan. Bien, kuyasqay wawqi ñuqamanqa kaykamaya. Dios Taytanchik saminchawasun lliwta. Dios Taytapa siervan. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik. Gloria a Dios. Aleluya. Haykam kusisqa ñañallaykuna, amén. Linda las siervas del Señor. Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Sierva Cornelia, sierva Carmencita y la sierva Delita, amén. Lindas siervas del Señor, esposa de pastores. ¿Dónde está la sierva Mariela? Ven adelante, hijita. Ñawpaqchaman, amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Dios le bendiga a los siervos del Señor que están aquí, Pastor Pablo Ayquipa, Pastor Manuel, Pastor Guillermo y Pastor Víctor, presbítero de allá de la zona 99. Pastor Tocas, ¿cuánto le saludamos? Amén. Y a la iglesia de la zona, ¿qué zona es? 120, mi Perú. ¿Dónde está mi Perú? Aquí está el Perú, gloria a Dios. Qué lindo. Qué maravilloso. Ima sumaqmi ñañaykuna turaykuna. Kay kachkanchik ñuqanchik ya es el tercer servicio. Amén. Gloria a Dios y estamos en una fiesta maravillosa. Tayta Diospa fiestanpi rikukunchik. Kay punchawmi ñuqanchik yuyarinanchik maymanta Tayta Dios uqariwasqanchikta. Chaymi yupaychananchik tukuy sunqunchikwan. Imayna qayna punchaw nirqanchik taytacha mamachakunata kunan tiempo llaqtakunapi, amén, celebrachkanku. Pero chay taytacha mamachakunaqa imataq? Tullu hina, allpa hina, iman chaykunaqa mana kanchu alienton, mana kanchu imapas. Pero imaynam runakuna, imayna runakuna qhipikachanku, hinaspapas tomanku, takanakunku, tusunku, piñanku, rabianku. Pero kay fiestapiqa kusikunchik. Kay fiestapiqa Tayta Dios ruwachkan milagrukunata. Tayta Dios salvachkan almakunata. Haykam iñinkichik. Amén. Aleluya. Saludamos con mucho cariño a nuestro amado pastor Rodolfo González, nuestra pastora Rita, nuestro supervisor Luis Mesa, los oficiales. Amén. Gloria al Señor. Y a todo el Perú, allá Bolivia, que también están en fiestas originarias. Aleluya. El quechua está en avivamiento, hermano. Tayta Diosmi uqarichkan obrerokunata kay runa simipi, quechua rimaypi, kusikuni ñañaykuna turaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Hatunmi Diosninchik. Amén. Hatunmi Diosninchik. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Kusikunchikmi kunan achkallaña ñuqanchikwan. Redes sociales makichaykichikta uqarikuychik. Aleluya. Saludaykusun llapachallanta. Wak Europa lawpi, Estados Unidos, Colombia. Kaypi niman. Amén. Muchas gracias. Amén. Ellos hablan se supone que hablan castellano, ¿no? En Colombia, amén. Pero en Bolivia sí, gloria a Dios. Pero bueno, Dios le bendiga. God bless you, brother. Allá, United States, Estados Unidos. Amén. Gloria a Dios. Amén. Allá, gloria al Señor, en Janiel Cabero, Washington. Janielito, Dios te bendiga. Él es un camarógrafo tremendo. A toda la familia Cabero, amén. Dios le bendiga, amén. A la familia de Pastor Henry Araya también. Dios le bendiga en Estados Unidos. Amén. A la familia Castillo en Atlanta, Georgia. Amén. Y saludamos también a Lirio Campos de Colombia. Gloria al Señor. Esperanza Chinchay de Huaral. Dominga Chino. Tayta Dios saminchasunki Dominga Chino, Arequipa. Amén. Kay llaqta masinchiktaq quechuapim saludasa. Karu suyukunataq indiomampi. Aleluya. Dina Morales, Canto Grande, Tayta Dios saminchasunki, Maura Rojas y familia. Allá, Pinagua, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Ñañallay Alicia, sierva Alicia, amén. La sierva Priscila, Tayta Dios saminchachun. Ya, payqa, Priscila richkan wakman. Ya ha ido a ver, ¿no? A mirar, a ver cómo es la obra, amén. Le vamos a mandar ya a Chaviña para que ayude a la sierva Carmencita, amén, con su esposo. Cuando dicen amén. Nosotros decimos amén, pero ¿qué dirán ellos, no? ¿Cuánto queremos nosotros que salgan obreros? Gloria al Señor, aleluya. Amén. Me gozo con Pris y toda la familia allá, Flores. Dina Morales, Canto Grande, Tayta Dios saminchasunki, Juan Franco, Arequipa, Delia Cisneros de Puquio, zona 99. Gloria al Señor. Ah, es la secretaria de la iglesia. Yachanchu quechuata pay. Amén, amén. Dios te bendiga. Yachanki, amén, amén. Que Dios le bendiga, amén. Amén. Yachan quechuata paypas, Delia Cisnero. Aleluya, Juan Carlos de Coracora, Parinacochas. Rocío Wilca del Cusco, Néstor Maraza de Moquegua, Jaime López de Colombia, Edith Llave de Bolivia, Tayta Dios saminchasunkichik, Isabel Sedano de Huancayo, Justiniano Bellido de Huancayo, uyarichik, quechuapi, achkallaña, amén. Gloria a Dios, yupaychasun Tayta Diosta, yupaychasun Tayta Diosta. Aleluya, kusisqam rikukunchik ñañaykuna turaykuna. Chiqapuni llumpay kusisqa. Amén. Haykam hamurankichik Tayta Dios rimapayasunaykichikpaq. Ñuqapas hamurqani Tayta Dios rimapayawananpaq. Ñuqa mana munaranichu kunan punchaw predicay. Pero colaboradorkunam nin, manam predicanayki, predicanayki nispa. Piña piñaraq kamachiwan. Imanasaqmá kasukuniyá ñañaykuna manchakustinpas. Gloria a Dios, aleluya, amén. Gloria a Jesús. Aleluya, bendito Dios. Pampachaykuwaychik. Alaben al Señor. Alabay, taytanchikta, alabay, alabay. Alabay. Gloria a Dios. Taytallay ni papallay. Ori le bella cima arriba babay. Chuy espíritu. Aleluya. Aleluya. Rimapayaway ni rimapayaway. Qanmanta necesitani taytallay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay almakunata taytallay. Kay sumaq fiesta, kay 29 wata, ñuqaykuwan qam taytay, hatun victoriapi taytay, piraq kanman qam hina Diosllay, piraq kanman qam hina. No hay Dios tan grande como tú. Oh, relebebebe, kima arriba vayasaya. Urri que me rebebebe. Aleluya, aleluya, aleluya. Santo, santo, santo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Adoray Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi, aleluya. Aleluya, adorayki, yupaychayki, yupaychay, yupaychay. Ora que me rebebebebebe. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Adoray Tayta Diosta. Kaypim kachkan. Llapallan sunquykiwan niy kaypim kachkanki. Qanmi rimapayawanki. Qanmi uqariwanki. Qanmi salvawanki, papallay. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. kachkan. Simiykita kichariy hinaspayki niy. Cristo. Fuertita, fuertita. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi. Paymi rimapayawasun. Oh, aleluya, aleluya. Urakama arriba vaya saya. Juntakuy Chuya Espirituwan. Alaba, yupaychay, yupaychay. Qam yupaychanki hamunqa Chuya Espíritu vidaykiman. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Adoraykim, papallay, adoray. Kaypim kachkan Diosninchik. Ñuqanchikwanmi kachkan Tayta Diosninchik. Taytallay, pampachaway niy. Qam unanchawarqanki qamta yupaychanaypaq. Yachachiway mastaraq yupaychanaypaq. Aleluya, kay hatun kasqaykimanta. Llakipayakuq kasqaykimanta. Taytallay, papallay, Diosllay, hayakuy. Manam kay fiestamanta hinallachu lluqsiruyman. Kay fiestamantaqa allinmi lluqsisaq. Kusisqam lluqsisaq. Obrayki ruwanaypaq, papallay. Chuya Espíritu hamuy vidayman niy. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Oh, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, chay kusikuywan kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Jesús. Amén. Mañakurqani Tayta Diosta. Hinaspa nirqani imatataq kunan punchaw papay rimapayawankiku. Imata necesitaniku. Amén. Aleluya. Ñuqanchikmi necesitanchik chiqapchu Tayta Diospa salvasqan kanchik. Chiqapchu Tayta Diospa qayasqan kanchik. Chaymanta ñuqanchik yachasun. Aleluya, verdaderamente seremos salvos. Verdaderamente seremos esos escogidos de Dios. Amén. Seremos, aleluya, testigos del poder de Dios. Quechuakuna, yachananchikmi. Cristonchik hamunqa llaqtanpaq. Él viene por su pueblo. Amén. Y el pueblo está preparado. La novia ya está preparada. Con las vestiduras blancas resplandecientes. Chaynachu kachkanki, papay, mamay. Pero aleluya. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta Jeremías libropi. Amén. Capítulo 1 del verso 4 hasta el verso 10. Amén. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Amén. Llapanchik kichasun. Qampas kichay Diosninchikpa qillqanta. Chay wasiykipi kachkan Biblia, qamñataq kaynarukunki, uyarikusaq. Mana, kichay Bibliata. Kichay. Tayta Diospa qillqanmi, paypa siminmi. Sunquykim cambianqa. Aleluya, kusikunkim. Tayta Diospa qillqanqa kusichikunmi. Tayta Diospa qillqanqa sanuyachikunmi sunqunchikta. Ima allinmi Tayta Diospa qillqan. Qué maravilloso es la palabra de Dios. Amén. Que nos llena de gozo, de alegría. No necesitamos cervezas, tragos, vinos, anisados, chichas. Chay ima sutin chay chicha? Chay jurakuna traguan. Mano, chay sangría kay ex borrachitos están por acá. Sangría imakuna chay kan kay machanapaq, amén, sinkanapaq, poder no son hombre santo. Sinka, sinka, macha y macha. Pero aunque borrachucha kaqkunapa ña, son nuevas criaturas, pues. Amén. La sangre de Cristo tiene poder. Ya son ya santos, hombres santos ya. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Amén. Chaymi kusisqa kachkanchik. Amén. Tayta Diospa makinpi. Amén. Mana mundupichu. Sumaq chuya llaqtapa ukunpi. Tayta Diospa presencianpi. Amén. Gloria a Dios. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan kay Jeremías libropi capítulo 1 verso 4. Imaynam Tayta Dios qayarqa payta, amén. Ninmi kaynata. Tayta Diosmi rimapayawaspan kaynata niwarqa. Amén. Mamaykipa wiksanpi manaraqpas unanchaspaymi unan unanchkas unancha unanchas unanchachkaspaymi riqsirqaykiña. Manaraqpas nacichkaptiykim qamtaqa sapascharqaykiña. Nacionkunapa profetan kanaykipaqmi akllarqaykiña. Ñuqañataqmi kaynata nirqani: Ay, Señorlláy, Dios Taytalláy, ancha warmaraqmi kani. Manaraq rimay yachaqmi kani, nispay. Ichaqa Tayta Diosmi niwarqa: Ama niychu ancha warmaraq kasqaykitaqa. Qamqa, ima ninmi? Kamachisqallaytam rimanki. Qamqa kamachisqaymanmi maymanpas rinki. Imam kamachisqaytam willakamunki. Amam pitapas manchakunkichu. Qanwanmi kachkani libranaypaq. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata niki. Hinaptinmi Tayta Dios makinta haywariykamuspan simiyta llapchaykuspan niwarqa: Kunanmi palabraykunata simikiman churani. Kunanmi nacionkunapa hawanman churayki. Reykunapa munaychakuqninpa hawanpim churayki. Richunaykipaq chaynataq tuñichinaykipaq, taqmanaykipaq chaynataq chinkachinaykipaq, plantanaykipaq chaynataq hatarichinaykipaq. Taytay Diosllay, gracias. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh, taytay, rimapayay llaqtakunata. Aleluya, kay runa simita, papallay. Aleluya, qanman kachun gloria, alabanza. Qanmi munanki taytay. Almakuna salvo kananta. Qanmi munanki kay palabrayki rimarisqa kananta. Aleluya, qanmi munanki taytay. Obrerokuna, michiqkuna, hatarichiyta. Hatarichiy, papallay, hatarichiy. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tiyachaykuychik. Aleluya. Tayta Diosta, gloria a Dios nispaykichik. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Ñañaykuna kaypim kachkan huk runa. Judío runa chay casta, aleluya, Abrahampa, Isaacpa, Jacobpa castan runa, Jeremías sutiyuq. Jeremías karqa chay tiempopi jovenllaraq. Jovenllaraq yaqa 20 watayuq hinalla Tayta Dios qayaykuptin. Amén. Tayta Diosmi ñañaykuna turaykuna qayaykuwanchik ñuqanchikta. Imaynan kay siervokunatapas qayaykurqa imapaq qillqan willakunanchikpaq. Ama manchakuspa, ama mawlayaspa. Jeremías, amén, mancharikurqa Tayta Dios rimapayaykuptin. Primeramente pay nirqa, aleluya, Jeremías rimapayaykurqa, mamaykipa wiksanmantaraqmi qamtaqa riqsiyki. Imatam willawanchik Tayta Dios chaypi? Tayta Diosmi unanchawanchik llapanchikta. Tayta Diosmi, aleluya, chay Salmo 103 nisqanpinapas, aleluya, payqa chay tullunchikta, sunqunchikta imatapas ruwarqa. Amén. Kuyakuywan llapallanta. Kay Jeremías libropim Tayta Dios yachachikun llumpayta Tayta Dios runakuna kuyasqanta. Wakinkunam nin, ima chay Jeremías, imaynataq chay profeta, amén, chiqnichikurqa, ñakarirqa, carcelman churakurqa, pero chaynam Señorninchik Jesucristopas ñakarirqa ñuqanchikrayku. Chaymi ñuqanchikpas ñakarichkanchik. Mana ñuqa, aleluya, facillachu ñuqapaqpas, kay siervokunapaqpas. No es fácil, hermano, predicar esta palabra. Hay gente que te quiere tirar piedra, hay gente que te critica, que muy duro, muy fuerte, llumpa, llumpa, y amén. Amén. Jeremiaspa tiemponpi mana karqachu redes, kay redes kuna, kay Facebook, YouTube, chay plataforma, diferentes plataformas, amén. Kaypiqa ñuqanchik, kay qunchik, mana kanchu rumi, mana kanchu imapas, amén. Aprovechamos ahí, pero en presencia, duro, amén. Y a esa gente, chay llaqta masin, llaqta masin, llumpa llumpayta sunqunta chukruyarachikusqa. Ña Tayta Dios yacharqaña. Amén. Aleluya, chay runakunapa sunqunta. Chay Israel llaqtapim karqa kamachiqkuna, reykuna karqa achka, achka. Amén. Wakin, especialmente Josías, jovenchanmanta, aleluya, pay Tayta Diosta servikurqa allinta. Taytacha mamachakunata wikutirqa, ñuturqa, wischurqa. Amén. Limpiarqa llaqtata. Amén. Chay tiempopi kachkarqa Jeremías, kusisqa kachkarqa, allin kachkarqa llaqta. Pero chaymanta wañurukun Josías. Amén. Pero preparasqa kachkarqa Jeremías. Porque Josías wañurukuptin karqa huk rey. Gloria al Señor. Chay rey, aleluya, wañurukurqa Josías, allin rey pay karqa, pero al huk rey hamururqa mana Tayta Dios kuyaq. Taytacha mamachaman sunqunta churarurqa tragukuna fiestakunata ruwananpaq Tayta Diospa llaqtan ukupi. Hinaptin chaymi Tayta Dios hayaykurqa Jeremiasta. Imaynam qamta hayaykusunkiman llaqtaykiman? Chay llaqtakuna chiqnin Bibliata. Chay llaqta chiqnin, pita chiqnin? Obrerokunata, pastorkunata, chiqnin evangeliomanta rimaqkunata. Chayman aparusunkiman. Alcaldeman rimanaykipaq. Quizás alcalde, amén, cargonte, chay tiempo. Qam ninki cargonte alcalde, Tayta Diosmi nin, ama pasaychu chay fiestata. Chay fiestaqa saqrapam, sichu pasarunki, juiciom hamusunki. Imatam niwachkanki? Carcelman apaychik kay runata, wañuchiychik. Yaqa chayna hina. Amén. Sasachakuypi karqa kay Jeremías sutiyuq. Paymi, aleluya, kay Diosninchikta kasukunanpaq. Qallariyninpi mana munarqachu. Amén. Pero Tayta Dios miski siminwan niykun Jeremías. Qamqa wawaymi kanki, riqsirqayki mamaykipa wiksanmanta pacharaqmi. Qamtaqa unancharqayki. Manaraqpas nacichkaptiyki, manaraqpas kay mundoman hamuchkaptiyki, ñuqa riqsirqaykiña. Ñuqanchiktapas Tayta Dios riqsiwarqanchikña. Manaraqpas kay mundoman hamuchkaptinchik. Gloria al Señor. Aleluya. Imapaqtaq, aleluya, nacerqan pay? Qamtaqa sapaqcharqaykiña. Imapaq? Nacionkunapaq profeta kanaykipaq. Aleluya. Qamtaqa akllarqayki. Achkatam Tayta Dios akllan ñañaykuna, turaykuna. Achkatam akllan. Amén. Otaq hayan achkata. Tayta wakinninmanchiki Jeremiasllatachiki riqsirqa mana ñuqatachu. Qamtapas riqsisurqanki. Qamtapas hayasurqanki. Aleluya. Qawasqaykichikpinapas Jeremías mana munarqachu. Mana mana ñuqaqa hukta hukta huk kachun profetaykiman ñuqaqa. Chayna runakuna nin mana mana ñuqataqa amaki amaki atiymanchu mana atiymanchu. Pero kay profeta, gracias a Dios, aceptarqa Tayta Dios hayasqanta. Ñuqanchikpas ninanchikmi Tayta Diosta ari taytay, qam yanapawaptiykiqa rimasaqmi, qam yanapawaptiykiqa risaqmi, qam yanapawaptiykiqa taytay, aleluya, vencisaqmi saqrata. Kay huchata imakunatapas vencisaqmi, qam yanapawaptiykiqa. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Ima hatun, aleluya, promesa. Qamta nisuptiyki ima niwaqta. Quizás wakin riman, gloria a Dios, ñuqa kasaq profeta nacionkunapaq. Amén, gloria a Dios. Allinmi papay, aceptasqayki, munanim riqsisqa kayta, cargota munanin wakinkuna, amén. Chayna ninman. Pero manan chaynachu. Porque Tayta Diospa qillqan apayqa manam yachayninchikwanchu, mana. Sino mana munasqanchiktapas rimachwanchu. Tayta Diospa nisqanta rimananchik. Tayta Dios vidanchikta makinpi churaykuptinchikmi sunquman chayanqa paypa qillqan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaymi pay rimaptin runakuna piñakurqa. Gloria a Jesús, porque palabra chayarqa sunquman. Ninmi Diosninchikpa qillqan palabranqa espada hina. Iskay filuyuq hina. Tuksin, nanachin. Chayan chay chilinan chay uku imakunaman chayan. Ah, chayna puya hinas. Amén. Ah, ah. Imatan kay warmi niman achachaw mejor apagarusaq kayta ama apagaychu. Tayta Diosmi kuyasunki. Gloria a Dios, aleluya. Runakuna mana paykuna munan munasqan uyariyta. Pero mana ñuqanchik, aleluya, imapaqmi uyarikunchik evangeliota? Tayta Diospa siminta uyarinanchikpaqmi. Manam ñuqanchik munasqanchikman hina uyarinanchikpaqchu. Imatataq taytay rimapayawanki, rimapayaway. Ninanchikmi, qampas ninaykim. Amén. Kayqa manam politicachu, kayqa manam filosofiachu, manam kayqa runapa yachachisqanchu, kayqa Tayta Diospa qillqan. Tayta Diospa qillqan sunquyki tikrananpaq, huchamanta aysasunaykipaq, almayki qispichinanpaq, allin kawsanaykipaq, amaña suwa kanaykipaq, amaña adúltero kanaykipaq, amaña llulla kanaykipaq, amaña iskayuya kanaykipaq, amaña pinqaypi kawsanaykipaq. Chaypaqmi kay qillqa ñañaykuna. Gloria a Dios. Llapa suwakuna, llapa iskayuyakuna nin, ayma? Ari, chaynam kanki. Chayna kanki, wakpi, qamqa mana, wak ukupi, wak ukupi. Kaypipas kachkanchu, wanakunki kunan, wanakuy. Papallay, manañam chaynachu kasaq. Wawaykim kasaq ñuqaqa. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Chay payqa mana munarqachu. Pimantaq rimapayasaq? Kay llaqtaman, kay rumi sunqu llaqtakunaman? Kaykunaqa wañuchiwanqachá, manan chaskiwanqachu. Yacharaña imayna rumi sunqu kasqanta chay llaqta, imayna huchapakusqanta yacharqaña. Imayna pay cautivo hina saqrata, saqrata servisqanta yacharqaña. Hinaspapas yacharqaña Tayta Dios juiciota churaykamurqa chay llaqtanman. Amén. Aleluya. Paysi nisqa, sumaqllataña rimachkaptin akllakurqayki, qamtam ñuqa huqarisqayki nacionkunapaq. Chaynata nichkaptin Jeremías nisqa, ay, ay, Señor Dios Taytallay. Manam ñuqa riymanchu, ancha warmaraqmi kani. Manam Tayta Diosta nichwanchu ancha warmaraqmi kani. Wawachallam kani, estudio kanchu. Kanchu imapas, fuerzapas, mana. Tayta Diosmi qun yachayta. Tayta Diosmi qun fuerzata. Tayta Diosmi qun, aleluya, qillqanta. Santo Espíritu. Mana runamantachu, Tayta Diosmanta. Haykam iñinkichik? Kay fiestamantam qam lluqsinki kay palabra willakunaykipaq. Santo Espirituwan huntachikuspaykim kasukunayki. Ama niychu, ama ñuqaqa watan watan nichkanki, ama ñuqaqa huk richun. Mana ñuqaqa atiymanchu, atiymanchu. Pitaq chay? Salvakunkichu imaynaya chayna kaspayki. Kasukunayki. Kasukunayki. Aleluya. Llapa huchas. ¿Dónde está el pecado? En la desobediencia. La desobediencia, toda desobediencia es pecado. Mana kasukuymi hucha. Wakinkuna nin, ah, huchaqa trago tumaylla, adultero kay, kay layqakunari, mana. Toda desobediencia es pecado. Toda desobediencia. Qamta rimachkasunki Tayta Dios. Aleluya. Rimachkasunki. Mana kasukunkichu. Hinalla piñasqa, hinalla rabiasqa, hinalla, aleluya. Amén. Kikillaykipaq mana munanichu paypa nisqantaqa, ñuqapa nisqaytam ruwasaq. Entonces, imapaqtaq uyarinki entonces? Kaytaqa uyarichkanchik Tayta Diosta kasukunanchikpaq. Tayta Diosta kasukunanchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Hinaspam nirqa, manam papallay, manam riymanchu. Warmaraqmi kani. Chaymi nirqa pay, ama niwaychu. Imaynaraq, amén, rimapakurqa, Tayta Diosta kutipakurqa. Qaminaya, kutipakunki. Tayta Diosta kutipakuchwanchu. Manam kutipakuchwanchu. Imayna chayna kanqa? Ma. Ah, pierdenki. Seas quien seas, el que pelea con Dios, sea un rey, sea quien sea, pierde con Dios, porque Él es Dios, Él es grande. ¿Quién podrá con Él? Nadie puede. Pero aquí está Jeremías, kaypi kachkan Jeremías. Amén. Pero Tayta Dios nin, ama niychu chayna. Ancha warmaraq kasqaykitaqa ama niychu. Ama niychu chaynata. Qamqa kamachisqaymanmi maymanpas rinki. Ñam niruykiña. Kamachisqaytam ruwanki. Kamachisqaymanmi maymanpas rinki. Ma munasqaykimanchu, maymanpas rinki. May necesidad kanqa, almakuna waqachkan, almakuna llakichkan, Satanaspa makinpi, wakinkunam mana yachanchu kay evangeliomanta. Huk warmi kasqa yaqa ya 70 años. Amén. Chay warmita predicaykun huk jovencita. Católica acérrima warmi. Pay kuyasqa Tayta Diosta rosariowan, rosariowan, Santa María, Madre de Dios. Ima chay rezokunata taytaman hinaya, pero inocente, engañasqa. Chaymanta willaykusqa, Señora, qam kuyanki Tayta Diosta ari, pero mam allintachu kuyachkanki. Qamqa karunchasqa kachkanki Cristomanta. Cristo kawsan. Paymi salvasurqanki, paymi salvasunki, payman asuykuy, pay qusunki wiñay kawsayta. Chay primer mensajewan nin, mana nunca ñuqa yacharanichu chayna kasqanta. Mana yachachiwarqachu kay religionpi. Chaynachu qhaway kay Bibliata. Waqayta qallarin chay ratulla Cristota chaskin. Chaynam kachkan runa masinchik achka achka ignoranciapi mana yachachisqa. Chaypaqmi Tayta Dios qamta uqarisunki, llapanchikta uqariwanchik. Runa masinchikman willakunanchikpaq, ama infiernoman chayanankupaq, salvo kanankupaq, qespichisqa kanankupaq. Aleluya. Qammi kamachisqayta maymanpas rinki. Imam kamachisqaytam willakunki. Chaymi ñañallaykuna, turallaykuna, ñuqanchikqa mana, aleluya, rimachwanchu munasqanchikta ni predicadorkunapas. Tayta Diospa makinpi churakuspan willanan runakunaman huchanta riqsikunanpaq. Tayta Dios ña nirqaña, Gloria a Jesús. Imaynam kay llaqta Israel llaqta. Aleluya. Amén. Ñakarinanta huchanrayku. Imaynam runapa llaqtanman, Babilonia llaqtaman paykuna aysasqa kananta mana kasukusqanrayku. Sichu paykuna wanakunqa chay taytachanta mamachanta saqinqa, ñuqam paykunata saminchasaq. Sichu mana nirqa kay llaqtataqa tuñichisaqmi, hinaspam, amén, millay runakunata sirvinqaku. Chaynata nirqa llaqtamasinta Jeremías. Paykuna nirqa, yanqam kay falso profeta, yanqam, yanqam, qaminaya. Palabrata qam uyarinki, yanqam chay, yanqam chay. Pero rikunki chaymanta ima vidaykiman hamusqanta. Amén. Chayna pay, gloria al Señor nisqanta. Mana kasurqakuchu. Aswan amenazarqa. Paypa vidan karqa llumpay ñakarikuy vida. Waqasqa, waqasqalla. Taytay manan kasuwanchu. Sapallan, ¿ah? Sapallan. Tayta Dios quykurqa payman. Imatan quykurqa? Kuyakuyta llaqtanpa. Pay kuyarqa llumpa llumpayta llaqtanta. Hinaspa mañakurqa. Hinaspa karqa, aleluya, Tayta Diospa instrumenton. Imayna Dios nisqanta willakunanpaq, paykuna kasukunanpaq. Pero paykuna mana, aleluya, munarqakuchu. Kay palabrapi nichkan, amén, kaynata. Qanmi rinki maykunaman nispa. Kay mensajewan rinki reykunaman, apu runakunaman, llaqtakunapa hawanpi, qam kanki churasqayki, nacionkunapi, suyukunapi. Paypa trabajon karqa imam willakuy. Trabajon karqa mañakuy, puririy kayman wakman rimariy plazakunapi. Autoridadkuna chaypi, pero mana uyarirqachu. Mana. Chay autoridadkuna imata qawarqa, kayta ruwasun, kay palaciota ruwasun, kay parqueta ruwasun, carreterata, imaynam kan autoridadkuna? Paykuna concentrado kay parqueta ruwasun kayta, llaqtanchik sumaq kachun, carreterayu kachun, escuelanchik allin, kaytam ruwanayku. Payñataq Diospa palabranwan. Mana uyariyta munas. Yawkuna uyariychik Diosninchikpa nisqanta. Upallay, qamqa manam allintachu rimanki, qamqa ñakayllawan, ñakayllawan, pero huchaykichikmanta wanakuychik. Tayta Diosmi nin kaynata, sichu mana qamkuna wanakunkichikchu taytachaykichikmanta, mamachaykichikmanta, kankichik qamkuna esclavo. Qamkunata apasunkichik wak reykuna Nabucodonosor sutiyuq wak Babiloniaman apasunkichik. Leey Jeremiasta. Leespayki yachanki imaynam karqa kay llaqta rumi sunqu. Rumi sunqu llaqta. Imaynam ñuqanchik kachkanchik kay Perú llaqtapi o iglesia kachkan kay kay pachapi llaqtakunapi, nacionkunapi. Wakinkuna rimachkan aire librepi llaqtakuna, llaqtamasiykuna, Criston kawsan, Criston kuyasunki, qamtam salvayta munan Cristo, uyarikuy. Pero imam imanam paykuna pasakunku. Imata riman? Kay tapakunkuraqmi rinrintapas. Upayaytaraqmi a la fuerza kachkanku. Uyariyta munanichu. Uyariyta munanichu. Gloria a Dios, aleluya. Haykam amén ninkichik. Chaynachu manachu. Chaynachu manachu. Chaynam kunan tiempopipas. Yaqa ñuqanchikpas kachkanchik Jeremías hina. Haykam kachkankichik siervokuna Jeremías hina. Kuyachkankichu llaqtaykita? Mi Peruta, Perú, arriba Peruta kuyachkankichu? Qamri, kura kura llaqtaykita. Chay pukyuykita, uyuluykitas, Paucar del Sara Sara. Kuyachkankichikchu? Chaviñaykita. Kuyachkankichikchu? Kuyananchik. Amén. Paykunata qam kuyanki, paykunañataq munanichu. Upallay, ama rabiachiwaychu. Upallay, manachu saykunki, imaykama rimanki. Upallay, upallay. Pero manam pipas upallachiwasunchu. Manam pipas atinqachu upallachiwasun. Ñuqanchikpas cumplinanchikmi Jeremías hina ñañaykuna. Cumplinanchikmi. Arí kay llaqta manañam rinqachu hukraq llaqtaman, Babilonia llaqtaman, sino paykunaqa aswan rinqaku ukuman. Chinkasqan kanqaku infiernopi. Chaymi nichkanchik, sichu qamkuna mana kasukunkichikchu, almaykichik chinkanqa. Aleluya, munankichu chayta. Yanqam chay, pero chay yuyarinki kay nisqayta infiernopi kaspayki. Chay amariychu chayman. Kasukuy Tayta Diosta. Kasukuy Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Paymi willakamuchkan kaypi. Tayta Diosmi niwan kaynata. Testimonio hinam kachkan kay Jeremías. Qillqasqa kachkan. Amén. Pero ima sumaqmi kay libropi imata willakamun. Kay Jeremías ñakarirqa, karqa presuchasqa, yaykurqa kay uku ima sutin karqa chay. Amén. Cepo, ¿qué es lo que metieron ahí adentro? La fosa. Fosa chay ukupi. Mana kay amaña rimananpaq kay ukuman churasun. Ukuman. Aleluya. Chayman. Mana yakuyuq, mana mikuyniyuq, mana imayuq. Pero Tayta Dios siempre hatarichiq huk qarita. Amén. Reykunaman ninanpaq. Jeremiasmi kachkan, Jeremiasmi kachkan chay ukupi. Como un pozo adentro. Chay ukupi. Urqurusun, urquramuy, urquqku. Imarayku Tayta Dios paywan karqa. Porque pay nirqa ama manchakunkichu. Chaymi ñuqanchik mana manchakunanchikchu imatapas. Tayta Dios munan cheqapuni valiente kananchikta. Cheqapuni ñañaykuna. Señorninchik Jesucristo nirqa discipulunkunata, allinmi ñuqa ripusaq, qamkuna kaypi quedankichik. Pero imaynataq allin kanqa, qanmi aswan kaypi allin kachkanki. Aswan ripusaq allinpunim kanqa. Imarayku, porque qamkunaman kachamusaq Chuya Espirituta, atiyta, qamkunawan purinanpaq, atiymi chay kanqa, ama manchakunaykichikpaq, rimanaykichikpaq. Wakinkunam kachkan Chuya Espirituwan, pero mana rimankuchu ni plazapi, ni callepi, ni maypi. Maypitaq señal qam qayasqa kasqayki, mana manchakuyniyki, Chuya Espirituwan huntasqa kayniyki. Aleluya. Amén. Kanchu manchakuy. Gloria a Jesús, porque kaypi imataq pasarurqa Jeremiaswan. Jeremías batallarqa, amaki taytay, manam papay atiymanchu. Kani warmallaraqmi kani, ama niwaychu chay nirqa Tayta Dios. Pero rinki ima nimasqaytam qam willakamunki, ñuqapa nisqaytam. Amam pitapas manchakunkichu, qanwanmi ñuqa kasaq, qanwanmi kachkani. Imapaqtaq karqa? Yanapanaypaq, libranaypaq. Ima, imanasqataq nirqa libranaypaq? Tayta Dios yacharqa sasachakuypi Jeremías kananta. Chaymi nin, ama manchakuychu, ñuqam librasqayki. Runakuna wañuchisuyta munasunki, pero manam atinqachu, ñuqam librasqayki. Manam runakuna atinmanchu ñuqanchikta. Sichu Tayta Dios permitirunqa wañuchiwananchikta, pero pay munayninpim kay cuerpota wañuchinqa, pero almanchikqa, espiritunchikqa ripukunqa lugarninman wak hanaq pachaman, ñañaykuna. Mana imatapas manchakunanchikchu. Gloria a Jesús. Aleluya. Ñuqa Tayta Diosmi chaynata niki. Chayna nichkaptinsi, Tayta Dios, uyariy verso 9 nin, hinaptinmi Tayta Diosqa makinta haywariykamuspan simiyta llapchaykurqa. Amén. Eso es como símbolo del Espíritu Santo, del poder de Dios. Hamuspa llapchaykurqa. Sichu Tayta Dios llapchaykusunki kikin, tukaykusunki sunquykita, chiqanmi qam kanki. Aleluya, Tayta Diospa instrumenton, Tayta Diospa munasqan ruwanaykipaq. Aleluya. Chaymi nirqa, kunanmi qillqayta churani simiykiman. Ñuqam churani. Paymi churan qillqanta siminchikman willakunanchikpaq. Chaymi yachananchik qillqanta, riqsinanchik qillqanta. Aleluya, qillqan rimananchikpaq. Wakinkuna mana yachanchu imatapas, predicayta qallarichkanku, munachkanku, Munasqanman hina, ima munasqanta llutankunaman runakuna engañananpaq, pero manam chaynachu. Tayta Diosmi simiykiman o vidaykiman, sunquykiman churamunan atiyta. Kikinpunim, aleluya, qellqanta churanan sunquykipi kay palabra predicanaykipaq. Gloria al Señor. Churaykusqa makinta. Kunanmi nacionkunapa hawanman churayki. Nacionkunapa hawanman. Imataq chay? Autoridad. Amén. Ante los alcaldes, subprefectos, reyes, gobernantes. Hawanpim kachkan iglesia. Iglesia autoridadniyuq. Gloria a Dios. Aleluya. Imanasqataq ñuqanchik mana chayta iñinchikchu? Imanasqataq umpuy umpu purinchik? Sichu Tayta Dios niwanchik, ñuqanchiktaqa churaykuwanchik. Maypim? Hawanpi. Runakunapa hawanpi. Aleluya. Ñuqa churayki qamtaqa reykunapa munaychakuyninpa hawanpim churayki. Imapaqtaq? Rimanaykipaq. Mana allinkuna kasqanta tuñichinaykipaq. Manam chaynachu. Amén. Kunan kachkanchik kay tiempo, último tiempokunapi imam kachkan kay nacionkunapi. Leykuna mana convieninchu ayllukunapaq. Leyes que no convienen a la familia, que destruyen la familia. Por ejemplo, la ideología de género. Amén. Chaytam fuerteta rimananchik. Manam chayqa allinchu. Tayta Diosqa unanchawarqanchik qarita warmita. Tayta Dios unancharqa matrimoniota. Imapaq mirananchikpaq. Imaynataq kanqa qaripura casaraptin kanqachu miraynin ni warmipura puriptinpas mana kanqachu. Chayta rimanayki. Ima mana allinkuna kasqantam qam rimanayki. Amén. Edificanayki. Qammi chura, qammi edificanki, qammi qamtam uyarisunki. Paykunam rebelde kanqaku. Qam qamta kachachkayki chay rumi sunqu runa ukunpi, pero rimanayki. Rimanayki, Tayta Dios rimachiwanchik. Huk punchawmi kanqa juicio. Manam yanqallachu rimachkanchik. Huk punchawmi kanqa juicio. Tayta Diosmi nirqa kay tukupay tiempopi, aleluya, avivamiento chayamunqa. Aleluya. Hinaspam llaqtakunaman, llaqtachakunaman chayanqa kay qillqa, chaymanta tukupanqa. Chaymanta juicio. Gloria a Jesús. Amén. Manam pipas ninqachu, mana yacharanichu. Maypitaq chay kan yacharanichu. Llapallanñam kanan runakuna, gloria a Dios, uyarichkanku. Faltachkanraq wakin llaqtakuna arí. Chaypaqmi qam kachkanki. Willakunaykipaq. Willakunaykipaq. Chaypaqmi Tayta Dios qayasunki. Gloria a Dios. Mana yanqallachu. Manam sillapi tiyaruspa, ay sumaqcha kasqa culto, kusikuni Tayta Dios qayllanpi, arí sumaqmi. Kusikunchik Tayta Diospa. Aleluya, mañakuspanchik, paypa makinpi churakuspa suma sumaq. Pero chaypim Tayta Dios niwachkanchik. Qamtaqa akllarqaykim, riqsirqaykim. Ñuqamanta rimanaykipaq, ñuqa nisqayta rimanaykipaq. Gloria al Señor. Aleluya. Imatataq necesitanchik, ñañaykuna, turaykuna? Atiyta necesitanchik. Atiytam necesitanchik. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Ñañaykuna, manam facillachu. Imaynam facilla kanman? Arí, kaypiqa facilchalla. Porque achkanchik iglesiawan. Iglesiaqa taytay rimapayaway rima. Haykata nichkanki chayna? Yachayta munani. Taytay, háblame, háblame, quiero decir. Ay, qué lindo, amén. Munaqkunapaq. Munaqkunapaq, facilito, ¿ah? ¿Quién no va a querer ir a esa gente que tiene hambre? Ay, qué lindo, te escucha con gozo. A ver, chayaykuy chay runakuna, munanichu rimpayanaykita. Kaspiwan, amén. Kaspiwan, rumiwan, wakinkuna palawan, wakinkuna chay segaderakunawan. Umaykitam kuchusaq, ma munanichu rimanaykita. Pero sichu qam confiakunki Tayta Diospi, chay pasakunmanchu. Ña pasakun tiempokunapi. Kunan tiempokuna mana ancha pasanchu chaykuna. Quizás mana allintachu predicachkanchik, mana pitapas piñachinchikchu. Hawka sumaqchallata, miskichallata, ay piñarukunqa, pobrella, llampu, ima ninki? Chay llampuchallata, ama sientikuchunchu. Imaynataq nisun adúlterom kanki nispa, borrachom kanki nispaqa, insultakunqachiki, amaya chaynaqa, achachallaw, sumaqllataya, mana. Amén. Tayta Diosqa yachan chay millay hucha ama chaywan kawsanaykita munanchu. Chaymi fuertita rimapayaswanchik Tayta Dios. Piñakunkun, saqram piñakun ñañaykuna. Chay saqra hatiqkunan aswan kachupakunkura. Munankuchu, munankuchu. Amén. Paykuna saqraqa evangeliota uyarichinanchikta munanchu. Pero pi mandan, saqrachu mandan, Tayta Dioschu mandan. Pi mandan, runachu mandan, Tayta Dioschu mandan. Tayta Diosninchik mandan. Paymi autoridad, aleluya. Paytam kasukunanchik man runatachu. Tayta Diostam kasukunanchik. Amén. Paysi ñañaykuna jovenchalla qallarirqa Jeremías, ah. Jovenchalla. Haykataq kaypi jovenchalla qallarirankichik? Ñuqapas jovenchalla qallarirqani. 20 años tenía Jeremías y predicó 70 años. Hasta que tenga 70 años. O 70 años predicó. 70 wata. Ajá, 50 años. Tenías, ajá, 50 wata hina. Gloria al Señor. Pero no cualquier mensaje. No cualquier mensaje. Gloria al Señor, aleluya. En Jeremías 7:31, kaynata nin, amén, aleluya. Jeremías nin kaynata. Kaypim nichkan, kay Jerusalén llaqtapa, kaymi karqa predicacionnin paypa. Amén. Ima nirqataq? Principalmente Jeremías 7:29. Imaynataq predicacionnin karqa? Jerusalén llaqta. Imaynam nichwan? Perú llaqta. Chukchaykita rutukuspa wischuy chunniq urqukunapi waqamuy, Tayta Diosmi runaykikunapaq piñasqa kachkan. Mirayniykikunatam qipancharuspa saqirun. Tayta Diosmi kaynata nin, Judapa mirayninkunam mana munasqay kaqkunata ruwarunku. Imatataq ruwarqa kay llaqta? Ñuqapa temploypim millakuypa idolokunata churarunku. Chaykunawanmi hachakacharunku, hanra kachkan vidanku. Imaynam ñañaykuna, ñuqanchik kanchik kaypi Tayta Diospa llaqtan, aw? Haykam kanchik? Kaypi manam kanchu idolokuna, kanchu mamacha taytacha. Amén. Aleluya. Chay hachakuna, huk punchawñataq, amén, hamurunman huk runa kayman, pastor tukusqa, pastor, siervo, sierva, matrimonio imapis chay. Amén. Imaynam karqa, aleluya, huk warmi Jezabel sutiyuq, aw? Rey Acanta, allin rey kachkaptin umanta churarachirqa, huk lawman sunqunta tikrarachirqa idolokunaman. Kayman hamurunman hinaspa ninman, ñañaykuna, turaykuna, yanqam chay, manam Tayta Diosqa espirituchu, necesitanchikmi mamachanchikta, crucifijokunata necesitanchik, cruzchakunanchikmi kaypi, churasun kaypi, San Pedrota, San Pablota, Mamacha Mariata kayman juntasun. Mana kaypi kanmanchu chayqa, Tayta Diospa millakuyninmi. Chay Tayta Diosqa ama munanchu chayta. Yaqa chaynata churasqaku. Kay llaqta Judá templon ukupi idolokunata churarusqaku. Gloria a Jesús. Salomón ruwarqa huk suma sumaq templota imapaqmi? Payta yupaychanankupaq, llaqta yupaychananpaq. Tayta Dios adorananpaq, manam churarqachu taytacha mamacha kananpaqchu. Hinaspapas kay pachaqa ñañaykuna, manam Tayta Dios unancharqachu runakuna taytachan mamachan tuntunanpaqchu. Payqa unanchawarqanchik pay yupaychasqa kananpaq, payta gracias ninanchikpaq. Millay huchapim kachkan kay pacha. Chaymi maldición, chaymi ñakaykuna, wañuchikuykuna, aleluya, kay millay runakuna, corrupción imallach kay munduqa ñañaykuna. Chaynachu manachu? Mana Tayta Diosta kasupkuspaqa runakuna ñakarinqam. Qampas ñakarinki mana Tayta Diosta kasukuspa. Aylluykipas ñakarinqam, wawaykikunapas ñakasqam kanqa mana Tayta Diosta ñakariptiyki. Mana Tayta Diosta kasukuptiyki, perdón. Chaymi kasukunanchik Tayta Diosta. Chaymi paypa nisqanta rinrinchikta churananchik. Hinaspa uyarinanchik, hinaspa ninanchik, aleluya, arí, papay ruwasaqmi. Pero kaykunaqa manam nirqachu. Manam nirqachu. Amén. Hinaspam kaypi nin, ima ruwasqa kaytam, Ben Hinón qechwapim Tofet sutiyuq altarta hatarichinku wawa churinkunata kañanankupaq. Uyarichkankichikchu? Urqukunata. Imaynam ima chay Satanás apachirqa chay Tayta Diospa llaqtanta urquman kikin wawanta chay idolokunaman kañananpaq. Chaykunata ofrendata hina churarqaku. Aleluya. Chaykuna, aleluya, chaytaqa mana ñuqa kamachirqanichu. Aleluya. Chayraykum ñuqa Tayta Dios kaynata nini. Hamuchkanmi punchawkuna chay sitiota manaña Tofet nisqa sutichananpaq nitaq, aleluya, Ben Hinón Jeshua, chay sutin karqa manaña sutichinanpaq. Gloria a Jesús. Amén. Pero principalmente kaypi kachkan imata ruwarqa chay llaqta. Idolokunata llumpa llumpayta kuyarqa. Hinaspa hasta wawankunatapas sacrificarqa paykunapaq. Qipanchakurqaku hatun Diosmanta. Mana munarqakuchu Tayta Diospa qillqan uyariyta. Gloria a Jesús. Chaymi hamurqa, amén, juicio. Jeremías 19:5. Amén. Kaypi nin. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Qamkuna, pitaq karqa kay paykunapa Diosnin? Verso 4 manta nin, qamkunaqa ñuqata saqiwaspaykichikmi kay sitiotapas manaña asuykunapaq hina ruwarunkichik. Qamkunapapas ñawpaq taytaykichikkunapas chaynataq Judá nacionpi reykunapaqpas mana riqsisqaykichiktam idolokunataña inciensiota kañaspaykichikmi kay sitiota inocente runakunata wañuchinkichik. Imayna wañuchinakuna karqa chaypi. Tayta Dios nirqa, qamkunaqa manam chaynachu karqankichik. Chay llaqtaqa karqa Tayta Diospa llaqtan. May llaqtam chay? Israel llaqta. Paykunata maymantam lluqsichimurqa Tayta Dios? Egiptopi karqa sirviente, karqa paykuna, amén, runakunata serviq, mana valorniyuq hina Tayta Dios urqurqa hatun saminchasqa kanankupaq. Pero chayna kachkaspam paykuna qipanchakurqaku. Qamkunam Baal idolokunapaq altarkunata ruwarqankichik. Paypa llaqtanpim, Diosninchikpa llaqtanpi altarkunata hatarichirqa. Pikuna? Reykuna. Pantachirqa llaqtata, runakunata pantachirqa. Chaypi kachkarqa Jeremías, clarota nirqa, imataq huchayku? Qamkunam pantachikankichik llaqtata. Qawaya chay Baal sutiyuq millay idolota hatarirachinkichik, wawaykichiktapas chuchkankichik. Tayta wasin ukumanpas churachkankichik idolokunata. Llumpay millay karqa hucha. Pero chayraykum paykuna ñakarirqa. Pero pay rimaq, pero mana kasurqakuchu Jeremiasta. Pero pay hinalla kuyarqa. Imatam niwanchik Tayta Dios chaywan? Tayta Diosmi kuyawanchik. Hinallam Tayta Dios qayawachkanchik. Hinallam Tayta Dios makinta ni hamuy wawallay. Kuyaykin wawallay. Wanakuy wawallay. Ama chayta ruwaychu. Hucha ruwaspaqa kikinchikpaqmi huchapakunchik. Chaymi runakuna, aleluya, wakinkuna wañunku jovenlla. Llumpayta huchaparukuspa sidakunawan, imakunawan, millaykunawan. Aleluya. Chay taytacha mamachakunapa ukunpi wakinkuna ruwanku ignorancianpi, Tayta Dios yachanmi chayta. Pero wakinkuna ruwanku, ñañaykuna turaykuna yachachkaspa. Yachankum paykuna Tayta Dios mana chayta munasqanta. Hinaspam paykuna contradiccionman yaykunku, hinaspa kasunku saqrata mana allinta. Pero ama chayna wañuychu, castiguqa hamunqa, ñañaykuna. Wakinkuna ninku, manam Tayta Dios castigakunchu. Tayta Diosqa imaynataq infiernoman apawachwan, paymiki unanchawarqanchik. Aleluya, Tayta Diosqa justo. Huchasapa kaqtaqa castiguman allin kawsaqta allin wiñay wiñay hanaq pachaman. Imaynataq ñuqanchik kachwan wak hanaq pachapi millay runakunapa ukunpi. Llapa borrachokunapa wakpiqa ima paykunaqa tragotapas mañakunmancha. Poder en Jesús wakpiqa manam kanchu trago, manam kanchu wakpiqa millay ruwaykuna mana. Chay ukupipas manam kanqachu trago. Ñakayllam kanqa ukupiqa, waqayllam kanqa, aleluya ukupiqa, aya takillam kanqa ukupiqa. Aleluya. Pero ñuqanchikpaqqa kachkan ñañaykuna, allin kawsaymi. Chaymi ñuqanchik deberninchik ñañaykuna Jeremías hina hinalla willananchik. Imaynam Tayta Dios, amén, ñuqanchik iglesiata uqariwanchik kay millay runakunapa ukunpi. Paykuna mana uyariyta munanchu, ñuqanchikta chiqnikuwachkanchik, llutanta rimachkan paykuna contranchikpi, pero hinalla rimasun, hinalla mana saykuspa rimasun, imayna Tayta Dios munan. Wakinkuna mana entiendenchu kay Jeremías, aleluya, qillqapa, aleluya, nisqanta. Chaypim Tayta Dios muestrawanchik imayna pay kay mundo kuyasqanta. Amén. Imaynam Señorninchik Jesucristopas hamurqa kayman kay mundorayku. Yachachinanpaq kikin hanaq pachamanta chayamurqa kay pachaman. Aleluya. Runakunaman rimananpaq. Ñuqam kani nirqa pay. Kay tanta hina, yaku hina. Hamuqkunaqa manam yakuyachinakunqachu. Kaymi tanta kawsachikuq. Ima tantamantam rimarqa? Qillqanmantam. Chaymi kay tantata kuyananchik. Kay tantata mikunanchik sapa punchaw. Diosninchikpa qillqanta mikunanchik. Aleluya. Quechua rimaqkuna yachananpaq. Quechua rimaqkuna kayta mikuspa espiritualmente fuerte kananpaq. Wakinkuna unqusqa kachkan ñañaykuna. Kay espiritualmente kachkan raquítico. Kanchu atiy. Aychanpi kachkan yaqa fuerte. Wiray wiracha. Aleluya. Ama, ama, no se ofendan los gorditos. Amén. Mikuykusun, mikuykusun, aychapaq. Aleluya. Gloria a Jesús. Pita wirayachinanchik espiritunchikta. Tantawan. Tayta Diospa presencianwan, paypa atiyninwan. Chaymi trabajo ñuqanchikpaq. Ama piensasunchu mundo hina. Imata mikusun, imata mikusun, imata mikusun, imata mikusun. Hamurun puncha, tutallamanta, imatataq mikusaq. Mikuylla sunquykipi. Papayani nin pastoraykipa. Hamri. Imat piensanki? Wakin nin, ay, huevo frito tantawan, papayanuy. Ajá, runtu tiqtichisun. Mikusun, mikusun. Ha, 12 sunri, imataq 12 horas mikusun. Picantesun, picantesun aychawan. Tarde rikuqri mazamorra, sopa, imatapas winakusun. Winakusun wiksam. Ah, yarqawachkanña. Hatarisun, hatarisun mikunapa, mikunapa. Chayna kanman espiritualmente vidayki. Tuta punchaw, haytarina, munani, Palabrata munani mikuyta almaypaq, almaypaq. Aleluya. Chayna kanman. Chaynatam ñuqanchik kananchik Tayta Diospa iglesian. Sichu mana chay chayna kasunchu, valinchikchu imapaqpas. Manam Tayta Dios, amén, manam valorawasunchu, nitaqmi usawasunchu. Nada. Porque hay que pagar un precio. Gloria a Dios. Wakinkuna nin, ay, ñuqa predicakuyman, pastor kayman ñuqa. Aleluya. Ñuqa yachani, ninku. Yachaysapam kani. Teología, instituto seminario, ña tituluyuqña kani. Gloria a Jesús. Amén, maestría, doctorado. Imanchay, PhD. Lo máximo kani ñuqaqa. Ñuqam predicasaq. Amén. Man PhD chaykuna valinchu kay Tayta Diospa makinpi churakunapaq palabra predicanapaq. Chay kanman allinmi yachaykuna es conocimiento, ¿no? Pero valen poder de Dios. Manin Tayta Diospa presencian valen. Tayta Diospa presencian hinaspapas imaynam qam kachkanki paypa qayllanpi. Chiqapchu qam kachkanki digno. Digno. Imataq digno? Es decir, estás limpio, sin mancha. Como dice Timoteo, ¿no? Imaynam obrero kanan. Aleluya. A ver, kichay, kichay. Primero de Timoteo. Yuyari, yuyari, qillqata. Aleluya. Ama mikuyllapi piensanaykipaq. Alabay, Tayta Dios, alabay. Gloria a Jesús. Amén. Primera de Timoteo capítulo 3, ¿no? ¿Ya está? Gloria a Jesús. Maytaq tarinichu poder. Amén. Chayta yachanayki. Siervokuna kayta munaspa. Amén. Karqam, pim rimachkan kaypi? Hatun siervo, apóstol Pablo. Amén. Ñuqanchikman Chuya Espíritu rimapayawachkanchik, ñañaykuna. Uyariy allinta, alabay Tayta Diosta, alabay. Alabay Tayta Dios huñuwachkanchik capacitawananchikpaq. Amén. Aleluya, kaypi nin. Verso 2. Aleluya. Kananmi. Aleluya. Pikuna? Sirviqkuna. Amén. Aleluya. Siervokuna. Iñiqkunamanta nanachikuq. Mana pipapas anyanan. Imaynataq chay? Yaw, imanasqataq kayta ruwarunki? Imanasqataq mana diezmoykita qunkichu? Qamqa ni colaborankichu imatapas, ni ruwaytapas munankichu qamqa. Ah, ñuqa diáconom kani, tiyakunaypaq obrerom kani. Imapaq? Qullqi quwananpaq. Manam chaypaqchu. Tayta Dios hayawanchik runakunapaq ejemplo kananchikpaq. Imaypi, imapipas. Oración. Nirqam apóstol Pablo, amén, el ejercicio corporal para poco aprovecha. Pero el ejercicio espiritual es para mucho. Imataq chay ejercicio espiritual? Oración, ayuno, estudio de la palabra, vigilia, matutino, son ejercicios espirituales. Chaymi valen. Chayta ruwachkankichu? Ruwanayki. Amén. Allin yuyaywan, kanchu allin kanchu sabiduría allin yuyaywan. Aleluya. Kaypi kachki. Manam paykunaqa, amén, apuyay munayllachu, mana, sino ejemplo de la grey. Gloria a Jesús. Amén. Lichkankichikchu. Iñiqkunamanta nanas, es decir, rimanan iñiqkunata. Mana pipapas anyanan. Huk warmiyuqllam kanan. Imatapas controlakuqmi. Allin yuyaywan imapas ruwaq. Allichakuyninpas kanan allinmi. Amén. Visitakuna allin chaskikuqmi. Aleluya. Allin yachachikuqmi. Yachankichu? Imatataq yachachinki mana Bibliata yachaspa? yachananchikmi Bibliata. Amén. Chaypaqmi valen seminario bíblico. Amén. Yachananchikpaq. Palabra, amén, ñuqanchikpi kananpaq, hinaspa allinta yachachinapaq. Pero chaypi compañasqa kanqa allin testimonio. Allin testimonio. Warminpaq, wawankunapaq. Wawankunapas kasunan taytanta principalmente. Autoridadnin kanan wasinpi. Mana warminchu mandanan, sino paymi mandanan. Qarim mandanan ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaynachu warmikuna, pim mandanan. Qari mandanan. Solterakuna nin, ay, chay mana gustawanchu. Pero chaymi, casarakuyta munaspaqa, su esposoyki mandasunki. Hermana Carmen, uyarichkanki. Solterakuna. Vilma, yachankiña. Wakinkuna mana casarakunchu, porque manam mandawayta munanchu, mandawanayta. Pitaq mandachikun. Ah, pero palabraqa ninmi. Amén. Qarikuna, Tayta Dios churan. Chaymi qarikuna kanan ejemplo, autoridad wasipi. Gloria a Dios. Wawankunapas yachanan. Imayna mujer virtuosakunata wawankuna alaban, aw? Wak warmi mamaytaqa alabaniku, mamayqa tuta tutamanta hatarispa mikuchiwanku kuyakuywan. Taytapas tutallamanta hatarispa mañakunan, wawankunatapas rimapayanan. Aleluya, kay mundo mana allin kasqanmanta, imayna Tayta Dios yanapawasqanchikmanta. Kay qillqaqa kachkan achkallaña rimananchikpaq, ñañaykuna. Gloria a Jesús. Payman kachun gloria. Aleluya. Amén. Diosninchikmi ñañaykuna kunan tiempokunapi preparachkan. Aleluya, karqa apóstol Pablo, imaynam ñakarirqa Jeremías, paypas yaqa chaynam ñakarirqa. Pay karqa evangelista, aleluya, rirqa principalmente, gloria a Dios, paytapas rimapayarqa Tayta Dios. Siempre rimapayan Tayta Dios, aleluya, sichu qamta Tayta Dios vidaykita usanqa huk tiempo rimapayasunki. Chaymi qam rimapayachkasunki qamta Tayta Dios. Apóstol Pablo, gloria al Señor, karqa enemigo. Iglesiapa enemigon karqa, Cristopa enemigon karqa, fariseo, religioso. Amén. Ñuqam kachkani, ya leykunam valen, Moisespa leynin, Abrahammi valen, pero kay impostor Cristoqa mana, yanqam llulla, llulla, pero mana iñin karqachu. Imanasqa mana iñin karqachu? Mana iñin karqachu, porque paykuna ñawinwan rikurqa Cristo kay mundopi kasqanta. Rikurqa ñawinwan. Pay, aleluya, taksalla kaspan mamanwan tantanwan purirqa. Mamanta, principalmente taytanta yanaparqa llamkayninpi, carpintero kaspa. Chaymanta rirqa bautizakuq, bautizakuq. Runakuna qawaykurqa. Juan Bautista kachkarqa chaypi predicador, autoridadninwan, Tayta Diospa akllasqan. Maymantam akllarqa Juan Bautistata Tayta Dios? Wiksanmanta, mamanpa wiksanmanta pacha. Hatun ministeriopa. Aleluya. Cristo ruwananpaq, Cristota presentananpaq, kaymi nispa, paymi Cristo, paymi qusunkichik Chuya Espirituta, paypi iñikuychik, paymi Salvador. Ñuqaqa bautizayllam bautizasqaykichik, pero kaymi atiyniyuq. Presentarqa Cristota. Ñuqanchikpa nisun sapa punchaw, Cristom sapallanmi salvasunki. Manam religionchu, manam qarichu, manam warmichu, Cristo sapallanmi. Aleluya. Chaypaqmi iglesia. Ñuqanchik Tayta Diosta mañakunchik, runakunaman rinchik, reconciliacionman apanchik runakunata. Entonces chay runakuna, fariseo runakuna, qawarqa ñawinwan Cristo bautizakuykuptin imayna hamurqa. Aleluya. Tayta Dios rimapayamurqa hanaq pachamanta, hinaspa chay runakunapa qayllanpi fuerte fuerteta nirqa, kaymi ñuqapa waway. Payta uyariychik. Payta kasukuychik. Paywanmi sunquy kusisqa. Dice, este es mi hijo amado en quien tengo complacencia. Es decir, se gozaba. Imatam yachachiwanchik, vidanchikwan Tayta Dios, piñakun, rabiakun otaq kusikun. Kusichinkichu qam? Qamri, kusichinkichu? Tradúcele, tradúcele. Amén. Castellanopi. Dios tiene sentimientos como nosotros. Nosotros hay momentos que nos indignamos, pero no podemos estar indignados todo el tiempo, pues no, un rato, ¿no? Uno se indigna, porque hay motivo fuerte a veces. Y Dios también se indigna y fuerte. Dios es amor, pero fuego consumidor. Y Él también se pone triste. El Espíritu Santo se contrista con el pecado, con algo malo que hacemos, pero también se goza. El gozo del Señor es nuestra fortaleza. Cuando uno hace bien las cosas, Dios se goza. Tayta Dios kusikun. Chaymi Cristonchikwan Tayta Dios kusikurqa. Ñuqanchikwanpas Tayta Diosninchikqa kusikunanmi. La iglesia no puede ser, o el cristiano, la cristiana, no puede ser motivo de piedra de tropiezo, de pecado, de cosas que no agradan a Dios. La iglesia tiene que ser una iglesia que agrade a Dios, una iglesia santa, pura, amable, lleno de frutos. Qué hermoso ese pueblo. Ima sumaqmi, lleno del Espíritu Santo. Chuya Espirituwan huntasqa. Quechuakunan kananchik Chuya Espirituwan huntasqa. Kuyanakunanchikpaq, llakipayakunanchikpaq, yanapanakunanchikpaq. Sasachakuy chayamuchkan ñañaykuna. Llumpayllaña sasachakuy. Pitaq yanapawasun kikinchik pura yanapanakunanchik. Nichkaraykichik chay rumi sunqu runakuna, fariseo runakuna mana munarqachu rumiwanpas chamqayta munarqa Cristonchikta. Paykunam qawarqa imaynam Lazarota wañun wañun wañ imam chay wañusqanmanta kawsachirqa. Hinaspa sepulta imam chay? ¿De dónde le sacó? Ari, panteonpi imataq kan? ¿Ah? Maypitaq pampaspa qamkuna churasunkichik? ¿Ah? Iman sutin chay? Iman sutin? ¿Cómo se llama eso que? Iman sutin? Sepultura. Muy bien, hermano. Palmas para Cristo y para ese hermano. Sepultura. Chay ukuman churaykuanchik. Casi el Señor dice, Hades, lo dicen, no sepultura adentro. Amén. Imayna quechuapi. Sepultura chica. Amén. Mana yachaspanchikqa chayna. Quechuaqa es la familia mayor. Sepultura, palabra quechua. Yacharankichikchu? Achka castellanokuna quechuata rimachkanku. Gloria a Dios. Charango, palabra quechua. Zampoña, palabra quechua. Achkan, palabra quechua. Entonces a veces me dije, imatataq quechuapi? Mana quechuam chay. Gloria a Jesús. Amén. Entonces Cristonchik chay sepulturanman rirqa. Lázaro amigo wañurun. Pim riran chaypi kumpaña achkallaña runakuna, fariseokuna, porque qawarqa pitaq kay runa. Man pipas pay hina kanchu, yachayninqa llumpa llumpay, atiyninqa llumpa llumpay, pero kay runaqa pitaq. Discipulunkunapas, aleluya, sasachakuypi karqaku lamar quchapi. Mi obra misionerapi richkaspa hamurun tempestadkuna, barcopas tikrananpaq, botikunapa tikrananpaq, wayrapas chikchipara ukuman barco yaykunanpaq. Cristonchikñataq hawkalla kachkarqa. Imatataq munarqa? A ver si tiene fe. Ñuqanchik kachkanchik chayna, purichkanchik barcopi hina, kay pacham barconchik hina. Amén, kay pacha. Hamun sasachakuy, Pero ñuqanchik reprendenchik, ñuqanchik taytay qam ñuqawan kachkanki, taytay kaypim kachkanki. Siempre taytanchik ñuqanchikwan ñañaykuna, turaykuna. Taytanchik ñuqanchikwan. Amén. Pero paykuna kachkarqa chaypi, pero ay, ay, katakatayta qallaykusqa. Pero ñuqanchikqa manam katakatachwanchu. Tayta Dios ñuqanchikwan kachkan ñañaykuna. Amén. Hamunqam tempestades, viento, imapas hamun sasachakuy waqachiwanchik, pero pasanqam, pasayllam, manam duranqachu chay. Hinaspapas kay pachaqa pasanqam, hamuchkanmi wiña wiñaypaq kusisqallaña kawsananchikpaq. Hamuchkanmi chay tiempo ñañaykuna. Paykuna nirqa, maestro, yachachikuq, imana hawka qam puñukuchkanki, wañunayku patapiñam kachkaniku, hatariy, nispa nirqaku. Rikchariy, rikchariy, nispa. Hinaspa sayarirqa, wayra hawkayaychik, lamar qucha hawkayaychik. Pero runa, pitaq kay runaqa? Kasusqataq wayrapas, lamar quchapas. Pitaq? Cristo yari Dios hecho hombre. Riqsichikurqa pay ñañaykuna, turaykuna, chiqap atiyniyuq Salvadorninchik kasqanta. Aleluya. Imaynam ñañaykuna historia willakamun Cristonchikmanta, pero fariseokuna rumisunkuna manam munarqachu chaskiyta. Historia repetikun kay tiempopi. Huktawan, kachkanmi runakuna mana chaskikuyta kay qillqata munankuchu, pero kachkantaqmi, karqataqmi ñañaykuna, gloria al Señor, chay tiempopipas achka runakuna chaskiqkuna. Chaskirqaku. Pay riq kaylawman, paykunapas kaylawman. Kaylawman Cristowan yaqa. Pay pastor ovejantin hina qipanpi. Ya. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Mana piensarqakuchu ñuqanchik hina imarastaq. ¿A qué hora vamos a comer? Ya es hora ya, que corten, que corten, ¿ah? Ña karqaña kimsa punchaw piensarqakuchu mikuypi. Qamina manam karqachu chay. Ya wiksayqa, imanin? Wiksayqa qulqulyachkanña, wiksayqa qulqulyachkan. Imataraq kay mikusun, kuchitachu imataraq quwasun. Gloria a Dios. Paykunaqa Tayta Diospa presencian ñuqanchikpi kaptinqa manam kanchu yarqay, manam kanchu yakunayay, manam kanchu ñañaykuna, turaykuna. Amén. Manam kanchu. Chayna qatikurqaku Cristonchikta. Pero chaymanta Cristonchik nirqa discipulunkunata. Paykunachus nirqa, papay pasachunku kimsa punchawña Jesucristo pasachunku wasinta, wañunqakuñachá, wañurunmanña, vayan a morir de hambre, le dijeron. Amén, nirqamiki. Que se vayan ya. Que se vayan. Ya son 3 días. Kimsa punchawña. Yarqaymanta wañurunmanku. Estaban en la carne sus discípulos también. Amén. Ima nirqataq Cristonchik? Ama, mama, qamkuna mikuchiychik. Porque ahí estaba el tesorero Judas que tenía plata. Mikuchiychik, amén. Payna, ima mikuchisaqku? Ima alcanzanmanchu kay apamuptiykupas kayqa kachkan yaqa 5000taq. Imaynataq mikuchiymanku? Mikuchiychik. Uyariychik kayta, ya. Wakinkunam rirqaku quqawan, yachankichu quqawta? La lonchera. Fiambre, aparqaku caballerokuna, aparqaku damakuna, sipaskuna, wawakunapas y los niños. Pero eran tan miserables que no querían compartir. Pero el niño dijo, aquí está mi lonchera. Aquí tengo mis pececitos, mi pancito. Ay, solamente a este poquito, Señor. ¿Quién está compartiendo el niño? Los niños son lindos. Wawachakuna, les gusta compartir. Qué maravillosos son los niños. Chaymi tayta niwanchik, qamkunapas wawa hinam kanaykichik, miserablekuna, tacañukuna. ¿Ah? Quyta munankichikchu? Mana ñuqapam kay. Amén. Mana, imanataq tacaño quechuapi? Maqlla. Llapa maqlla. Quykunchu. Mikuykachinchu. Mana. Yaw, imaynataq mano kay pukuchallañam kachkan. Kamchachay ña kimsa punchawña. Ñuqapaqmi mana quitawaytachu munan. Mana, mana, mana. Pakarukusqa. Pero wawaqa nin kaypi kachkan. Apamuy chayta. Kayllatam tariruni. Imataya Cristonchik munarqa quizás hamuchun, compartisun, apamuchun llapanta. Poco, vamos a darle poquito por poco a todos, vamos a compartir. Traigan todas las loncheras. Corre, apamuychik. Hukllatam tariramuni, wawachallan quykuwan. Ya, no importa. Tayta Dios mañaykukurqa. Chay tantachayka taytam tantam karqa? Kimsachu, iskay tanta pichqa pichqa challwa. Amén. Kimsa tanta pichqa challwa. Amén. No, ¿cuántos panes y cuántos peces? 3 panes y 5 peces, ¿no? No me acuerdo. Pero ahí vas a investigar, ¿ya? Chay challawansi Tayta Dios. Amén. Apamuychik canastakuna, 2 peces, 5 panes. Apamuychik canastata. Tiyachiychik runakunata, tiyachiychik. Ima tiyachisaqku? Está loco el Señor, ¿qué pasa? Maestro, imatata? Es que Tayta Diosninchikqa hace cosas sobrenaturales. Mana ñuqanchik piensasqanchikta, mana ñuqanchik umanchikman hamusqantam Tayta Dios ruwan. Chaynachu manachu, hatunmi Diosninchik. Payqa hatunmi ñañaykuna. Kasukuychik, tiyachiychik. Nirqaku discipulunkuna, maestrom nin, tiyankichik, tiyaychik, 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 tiyaychik. Tiyarachik, achka achka runakunata. Apamuchik canastakunata. Hinaspa qamkuna wawakunaman primero, chay maqllakunamanqa chaymanta. Ñuqaña nichkani chayta. Graciasta quykuspa, repartiyta qallarin. Miski miskita, sándwich de pescado. ¿Han visto ustedes han comido el pescado, ajá, pejerrey o taja escabeche con sándwich escabeche? Pescado es riquísimo. Chay pejerreywan challwantin. Hayka haykach quykurqa, pero saksarqaku. De repente le ha dado dos pedazos, 3 challwas, yachanchikchu, pero se llenaron fuerte. ¿Qué hace, ah? Poder en Jesús. Poder en Jesús. Alaba y Tayta Dios. Aleluya. Gloria kachun Taytanchikman ñañayku. Bajen el volumen un poco. Poder en Jesús. Aleluya. Rikchanaykichikpaqsi ninta. Gloria a Jesús. Uyariychik kayta. Chay llapallan runakuna, yaqa 5000, mana sin contar mujeres y niños, dice. Saksay saksa. Hinaspapas chay sobrasqanta guardaychik. Ama wischuychikchu, guardaychik. Pitaq chayta ruwarqa? Cristonchik. Runakuna yacharqa. Gloria a Jesús, pi kasqanta. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna riqsinanchik allinta Tayta Diosninchikta. Yachananchik maypi ñuqanchik kasqanchikta. Maypi sayasqanchikta, maypi takyasqanchikta. Payqa manataqmi cambianpaschu. Hinallam mirachichkan. Almakunata salvachkan, unquqkunata sanoyachichkan. Saqrata wischuchkan. Paymi yanapawachkanchik sapa punchaw. Hinallam yanapawasun. Hinallam waqaspapas siguisun, pero almakuna salvakunqam ñañaykuna. Almakuna salvakunqam. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosta. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Imaynan kay kutirisun Jeremías capítulo 1. Amén. Tayta Diospa iglesian huk hatun responsabilidadniyuq kunan tiempopi. Jeremías hina. Ñuqanchiktapas churaykuwanchik altupi Tayta Dios. Hinalla atiynin paypa atiyninwan runakuna rimananchikpaq. Paypa yachayninwan runakuna yachachinanchikpaq. Achka runakuna mana yachanchu, mana entiendenchu. Pero mana ñuqanchikchu cambiasun. Kikin Diosmi cambianqa. Kikin Diosmi sanuyachinqa. Manam atisunchu ñuqanchik. Sichu ñuqanchik Tayta Diospa makinman churakusun. Chiqap ñuqanchik chuyayasun. Aleluya. Tayta Diosqa usanqam vidanchikta. Amén. Romanos libropi kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Aleluya. Apóstol Pablo nichkarqaykichik apóstol Pablomanta imaynam paypas Tayta Diospa makinpi churakurqa. Hinaspa pay qallariykurqa rimayta capítulo 1. Amén. Romanos capítulo 1. Aleluya. Verso 26, 16, capítulo 1, 16. Kaynata nirqa pay. Jesucristomanta allin noticia willakuytaqa manam pinqakunichu. Jesucristomantaqa allin noticiam. Imanasqataq ñañaykuna, turaykuna, allin noticia Jesucristomanta willakuy? Imanasqa? Aleluya. Pay sapallanmi vidanchikta tikran. Pay sapallanmi mañakusqanchikta uyarin. Pay sapallanmi atiyniyuq. Chaymi allin noticia ñañaykuna, turaykuna. Chaymi ñuqanchik mana pinqakunanchikchu. Imamantam pinqakuchwan? Ama pinqakusunchu. Necesitanchik kasukuyta. Ama niychu Jeremías hina manam atiymanchu, manam yachanichu. Wawaraqmi kani, kay wawaytaraq uywanay, kay mamaytaraq atindinay, kayra casarakunayraq, waknaraq, kaynaraq ruwanay. Ama niychu chayta. Tayta Diospa makinpi churakuy. Gloria al Señor, último tiempopim kachkanchik ñañaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Mana ñuqa pinqakunichu. Chayqa Diospa atiyninmi. Haykam iñiqkunata salvananpaq. Haykam iñiqkunata. Imataq necesitakun salvo kananchikpaq? Iñiy. Iñiy. Wakinkunam nin, runakuna nin, a ver, salvawachunya. Iñiyari. Iñiy. Salvakuyta munanki, qespikuyta munanki, almaykita salvayta munanki. Iñiy Jesucristopi. Cree en el Señor Jesucristo. Iñikuy paypi. Esto es voluntario. Algunos dicen, ah, yo no puedo. No puedo, no quieres. Di claro, no quieres. Mamunanichu ni. Una cosa es que uno no puede, una cosa es que no quiere. Tenemos voluntad para decir un no o un sí. Es como igual, ¿no? Viene a la chica, un hombre, y le dice, estoy enamorado de ti. Qamtan kuyayki. Qamwan casarakuyta munani. Ima ninqataq warmi? Mana kuyaspa ninqa. Qanwan? Mana qanwan casaraymanchu. Fuera, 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 fuera. Lluqsi, lluqsi. Lluqsi kaymanta. Amén. Hay voluntad para decir no. Amén. Utaq hamunqa huk. Qanwanmi casarakuyta munani. Ñuqawan? Ay, ñuqapas qanwan casarakuyta munani. Amén. Eso es recíproco. Pero imaynataq wischupakuchwan Tayta Diospa kuyakuyninta? Imaynataq kay ñuqanchik uchukchalla, taksachalla, amén, kaspanchik hatun Diosta chiqnipakuchwan, wischupakuchwan? Qayawanchik, kuyaykim niwanchik, asuykamuway niwanchik, amaña huchapakuychu niwanchik. Imatataq ñuqanchik contestananchik? Ari papay, pampachaway, manaña huchapakusaqchu, qamtam qatikusqayki. Pampachaway, papallay, hatun Dios, qammi unanchawarqanki, qammi kuyawanki, taytallay, pampachaway. chaskiykin sunquypi papallay, ñuqapas kuyaykim. Hatun Diosmi kanki, qam sapallaykim kuyawanki, qammi unanchawarqanki. Mamaypa wiksanpiraq, qammi akllakuwarqanki, imaynataq mana kuyaykimanchu papallay. Chaynata ninki, aw? Wakinkuna nin, kuyayki wawallay, qampaqmi wañurqani, chakatasqa karqani, ñakarirqani qamrayku, salvo kanaykipaq, kay Satanás ama ukuman apasunaykipaq. Imata contestanki? Mana munanichu. Hina kayna kasaq, millay runa kasaq, kusa tukuq runa kasaq, borracho, envidioso, lleno de ira, de amargura, rabiasqa. Chay runakuna mana Cristowanqa chayna. Manan kanchu misericordia, llakipayakuy. Milla, milla sunquyuq. Chaynachu qam kanki millay sunquyuq kay? Amén. Mana ñuqa chayna kayta munanichu. Sapa punchawmi nini, papallay, kay sunquyta yari chuyayachiy mastaraq. Faltawan, faltawan, llumpa llumpayta faltawan. Munani qam hina kayta, kuyakuynikiqa llumpa llumpay. Imaynataq aguantanki kay mundota qam, papallay? Kay iglesia San Pablopi wakinkuna manam ángel, ángel, parecen angelitos, ¿no? Pero a veces no son angelitos. Y hay que soportar, tener paciencia. Algunos sí son angelitos. Y así hay. Humanamente como que no puede soportar. Pero Dios nos da ese poder para soportar, para amar. Por eso hay gente que no tiene amor. Kay sunqun milla milla, andan con arma. Facilito. Ta, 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 ta. Muerte. Poder en la sangre de Cristo. Piwantaq chay runa? Satanaswan. Saqra mana allinwan. Chaymi ayqikunayki saqramanta. Ayqikuy Cristopi hapipakuy, paymanta ama kacharikuychu. Niy, papallay, salvaway, yanapaway. Maymanmi rinki, ñañallay, turallay? Maymanmi risun, ñañaykuna, turaykuna? Manan kanchu maypas. Qullqi valinchu. Valinchu wasiyki, carroyki, carrera profesional, negocio, empresa, no vale nada. Así es. Wasiyki valinchu, hermano Manuel. Santo. Wasichayta pimataq dejasqanichkayki. Gloria a Jesús. Chaymi Tayta Dios rimapayawanchik. Gloria a Jesús. Chaskisun Cristuta cheqap. Kasukusun Cristuta ñañaykuna. Jeremías hina hinalla waqakusun. Payta suticharqaku profeta llorón. Imayna mana waqanmanchu karqa. Pipas kasurqachu. Rimachkaq yawkuna. Mam allintachu ruwachkankichik. Tayta Diosmi castigasunkichik. Ama chayna ruwankichik. Ñakasqam purinkichik. Upallay. Qamqa allintachu rimanki, qamqa llutantam profetizanki. Hukmi kachkan allinta hamuy qam, am pasanqachu chay ama no le crean a Jeremías. Pitam chaskiqku? Llutanta, mana allin kaqta. Chaynam kay runa, kay mundo. Cristonchikmi nirqa, a mí no me reciben, pero recibirán otros que vengan en mi nombre. Sutiypim hamunqaku achka. El anticristo va a ir a Jerusalén, ahí le van a aplaudir los judíos. Ah, bravo. Y se va a cumplir la palabra. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kananchik espiritual. Necesitamos ser cada día más espirituales para conocer estos últimos tiempos. Ñañaykuna, yachananchik, madurananchik. Tenemos que madurar, iglesia de Cristo. Tenemos que madurar. Tenemos que soportarnos los unos a los otros. Amarnos más. Aleluya. Amén. Llaqta masiykita, chay chamqasusqaykita, chiqnikususqaykita. Amén. Hawkalla. Jeremías nunca les contestó. Ahí estaba, porque había, Dios le ha dicho, solamente vas a decir lo que yo te mando. Ñuqa nisqallaytam rimanki. Ama manchakunkichu. Ñuqam qanwan kasaq. Libranaypaq. Te voy a librar de cualquier peligro. Y Señor cumplió y Él cumple su promesa. Tayta Dios ñuqanchikta librawasunmi. ama manchakusunchu, hinalla predicasun, callekunapi, llaqtakunapi, qampas predicay, qampas ama manchakuychu, niy Cristo, chiqami qatikusqayki, imata mundupi tarisaq, imatam tarisaq kay tusuykunawan, kay mamachawan, taytachawan, amañayá huchapakusaqchu, Taytallay yanapaway, manachu atinki? Arí, mana atinkichu saqra watarusunki chakiykita, umaykita, niy Tayta Diosta, paskay kay, kay umayta yuyayniyman kutirichiway, wischuy kay saqrata, vidaypim kachkan, riqsikuy, aleluya, qam yachankim. Ima, ima vidayki kasqanta, yachanki chiqapuni kasukuchkankichu. Tayta Diosta voluntadninpichu purichkanki, pipa voluntadninpim purichkanki. Qampa voluntadniykipi, turillay. ¿Estás haciendo tu voluntad? ¿Estás haciendo Tayta Dios voluntadninta? Qamtam nisqayki, te invito a leer Jeremías, hermoso. Suma suma. Liykuy Jeremiasta. Es un profeta tremendo. Aleluya. Pay Jeremiasta Tayta Dios nisqa. Amam casarakunkichu nispa. Chaytapas kasukurqa. Pero imanasqataq nirqa Jeremiasta? No tendrás esposa. Porque estaba en un ambiente horrible. Las mujeres estaban perdidas. No había una como para él. Estaba todo el pueblo contaminado. Estaba ya dominado por Satanás en ese tiempo de Jeremías. O sea, tranquilo, man, casarakunkichu. Kasukurqa. Qué tremendo Jeremías, ¿no? Admirable Jeremías. Se parece también al apóstol Pablo. Uf, nuestro Señor Jesucristo, súper, no hay como Él. Amén. Así que tenemos ejemplo, hermano. Sayariykusunchik. Sayariykusunchik. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki sunquykiman. Chiqapuni qunquriykuy paypa qayllanpi. Hamuy altarninman hinaspayki niy, Taytay, chiqapmi kayta munani wawayki. Chiqapmi Taytay mawla kani nispa willakuy. Taytay faltawan Chuya Espirituyki. Mana maskanichu allinta. Allinta maskayta munani. Taytay yanapaykuway. Oh, requema arriba vayasaya. Hatun Diosmi kanki, Taytay. Glorificakuy kunan. Unquqkunata sanuyachiy. Chuya Espirituyki wichikamuchun. Taytay almakunarayku. Llaqtakunarayku. Haway llaqtakunata Taytay. Satanaspa makinpi. Saqrapa makinpi. Hayakuy Tayta Diosta. Kaypim rikachkan Tayta Diosninchik. Urrikila vayasaya. Papallay Diosllay. Urrilebey arriba baba. Gloria, gloria. Maymantaq risaq Taytallay. Maymanmi risaq Diosllay. Lluqsichiway kay mana allin purisqaymanta. Salvaway niy. Unquchkankichu sanuyachiway. Chuyayachiway. Pampachaway. Huchayqa millaymi Taytay. Millaymi huchay. Manañam kayna puriyta munanichu. Layqakunamanmi rirqani ñuqa. Taytacha mamachakunata kuyarqani qanmantapas masta. Qanmantam qipanchakurqani. Chiqnikurqani iglesiaykita. Chiqnikurqani palabraykita. Kunanmi wanakuni Taytallay. Pampachaway niy, pampachaway. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya. Oh, requema arriba vaya saya. Aleluya. Aleluya. Hermano. Oh, releve bebé. Urakama arriba vaya saya. Hay que orar. Aleluya, Cristo, amo y vidayman. Taytay usay siervoykikunata. Wishuyllapa supayllapa mana allinta. Kunanpuni sanuyachiy taytallay. Unquqkunata sanuyachiy. Wak redes sociales ukupipas wakinkuna mañakuchkan. Qayakamuchkasunki taytay. Salvaykuy papallay. Yanapaykuy taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Kuyaykim, adoraykim, hatun Dios. Hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Qanmi riqsiwanki. Yachankim ima ruwasqayta. Aleluya, aleluya. Gracias qillqaykimanta. Yuyayninman kutirichiwanki. Qam yachankim vidayta, papallay. Ama piñakuychu ñuqawan. Kunanmantan kusichisqayki. Manañam piñachisqaykichu. Manañam rabiachisqaykichu. Llumpaytam piñachiyki vidaywan. Urakama arriba babay. Llakipayaykuway. Llakipayaykuway ni llakipayaykuway. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki. Adora y adora. Aleluya. Los coristas, por favor. Aleluya. Adora y adora y Tayta Dios. Yachanki ima ruwasqayta. Adora y Tayta Dios ta. Laduykipim kachkan Tayta Dios. Y requeme rebebe. Paymi qayachkasunki. Qayachkasunki. Él te va a levantar. Él va a hacer cosas grandes. Si puedes creer. Al que cree todo es posible. Al que cree todo es posible. Iñikunayki. Iñikunayki. Tayta Dios obrananpaq. Mana iñispaqa manam agradanchikchu Tayta Diosta. Aleluya, iñikuy. Cree solamente. Él vive y reina para siempre. Yachanki ima ruwasqayta. Yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq. Manam kanchu maypas. Tayta Diospa qayllanmi ñañallaykuna. Aleluya. Chaypim kachkanki, qhawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya. Yasuma Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuynin. Kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Taykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuyman. Almayki unayasqa. Aleluya. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almay, alabay, alabay. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi, alabay, alabay. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway. Alabay, alabay. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almay. Alabay, alabay. Tukuy sunquwan. Kaypim kachkan Espíritu Santo. Huntachikuy, huntachikuy, huntachikuy. Irre quema arriba vaya sai. Aleluya, huntay taytay, huntay kunanpuni. Aleluya, alabay Tayta Dios, alabay. Irra kama arriba vaya saya. Sanuyachi, huntay chuya Espíritu ikiwa. Huntay, huntay, huntay. Irra kama arriba vaya saya. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa. Alabay. Munani qanmanta taytay. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa. Yakunayasqam kachkanki. Alabay, alabay, alabay. Irra kama arriba vaya saya. Alabay tukuy sunquwan. Alabay kaypim kachkan Santo Espíritu. Kaypim kachkan. Urra kama arriba vaya saya. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa. Urrakama vaya saya. Aleluya. Huntachikuy, huntachikuy. Irrakama arriba, baba. Ay, varones, huntachikuychik. Qarikuna, huntachikuychik. Chaypi Kaypim kachkan Santo Espíritu. Alabay, simiykita kichari, simiykita kichari. Chaypim kachkan Santo Espíritu. Ira kama arriba vaya sai. Chay haya Santo Espíritu. Chay haya, chay haya. Ira lava ba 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 ba. Ira kama arriba vaya sai. Ura lava ba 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 ba. Ura lava ya saya. Chay haya Santo Espíritu. Ahí está el Espíritu Santo. Ahí está el Espíritu Santo. Ira kama arriba ba. Sunki yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi ira kama arriba vaya. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa. Munani qanmanta taytay. Espirituymi qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. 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 Aleluya, Espíritu Santo, alaba y alaba y releve bebé. Espíritu Santo, Chuya Espíritu huntay wawaykikunaman, huntay taytallay, huntay papallay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gloria, gloria. Aleluya. Gloria a Dios. Tayta Diosman kachun gloria. Y requema arriba, wa, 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 wa. Gracias, Taytallay. Gracias, Dios ya. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Sitiochaykichikman. Tayta Diosta alabaspa. Amén. Tayta Diosta yupaychaspa. Gloria a Dios. Amén. Saludanchik. Amén. Aleluya. San Sebastián manta. Andrea Martínez. Amén. Tayta Dios aminchachun. San Sebastián. Llaqtata. Amén. Aleluya. Pausa. Oyolo, Quilcata, Tukuyuac, Pauca del Sarasara, Incuyo, llaqtata. Amén. Gloria kachun Tayta Diosman. Pastor Gabino Estrada, Pastor Gabino, Tayta Dios aminchasunki. De Ayaviri Puno, aleluya, presbítero allá en Ayaviripi, amén. Tayta Dios aminchachun, gloria al Señor. Teodora Tames, Máximo Ramírez de Andahuaylas, Tayta Dios aminchasunki. Maxilian Ramírez, ñañallay, amén. Tayta Dios aminchasunkichik, llapallaykichikta. Roxana Torruco de Lima, Héctor Yuto de Andahuayla, zona 22, Melissa Paz del Cusco, Pedro Coronado, Justiano Bellido, Ayacucho, Samuel Manuel, Huancazancos, Alejandro León, Huancavelica, Ticona Felicita, Miguel Chipana, Uripa, Tayta Dios aminchachun Uripa llaqtata, amén. Aleluya, Huancavelica, Acobamba, aleluya, Acobamba, Pastor Cecilio Janto, Tayta Dios aminchasunkichik, hermano Irineo Hinojosa, amén. Llapaykichikta, gloria a Dios. Santo Jesús. Haykam amén ninkichik. Chaynayá despidikusun kay lugarmanta, mana Tayta Diospa hayllanmantachu. Amén. A las 6 de la tarde hallarisunchik. Ay, ofrenda, amén. Armañaykukusa. Amén. Dios tayta saminchasunkichik, turiykuna, ñañaykuna, arí, ancha kusisqa kay punchaw tarikuykunchik, kimsa kaq programanchik qhispiykuchkan turiy tukupayninman chayaykun turiykuna, ñañaykuna, chaypaq ñañanchikkuna, turinchikkuna kay redes sociales ukuntakama qhawakamuwachkanchik, chaynaqa 75 kay redes sociales ukunta qhawakamuwachkanchik, turinchikkuna, Ticona, Felicitas, paypas qhawakamuwachkanchik, chaynataq Elogia Quispe Yauri, paypas Arquipa llaqtamanta qawakamuwachkanchik, arí turiykuna ñañaykuna kay tutapas hinalla qatikamuwayku kay redes sociales ukuntakama qamkunawan kuska kusikuykunanchikpaq, arí kay sumaq huñunakuyninchikpi kaykuchkanchik turiykuna ñañaykuna, amén. Chaypas kay tarde kay kaykuchkanchik kay michiqninchik, amén, chaynaqa amén. Con el pastor kaypi, aquí nos encontramos con nuestro pastor. Pastor, Dios le bendiga. ¿Cómo se llama, pastor? Amén. Guillermo Meneses. Amén. Pastor Guillermo Meneses kaykuchkan. Amén. Gloria a Jesús. Pastor, Dios le bendiga. ¿En qué lugar usted está trabajando, pastor? Bueno, nos encontramos en este momento trabajando en la ciudad de Puquio, en la provincia de Lucanas, departamento de Ayacucho. Amén, pastor. ¿Y cómo vienen trabajando allá en Puquio, pastor? ¿Cómo viene avanzando la obra del Señor? Cuéntenos un poco cómo vienen trabajando allá en Puquio, pastor. Bueno, en realidad haciendo un trabajo muy esforzado en cuanto al clima y también al esfuerzo físico, ya que nosotros, bueno, somos natural de la costa y estar allá, pues, nos hemos quedado impresionados de ver cómo hay hermanos que desde muy temprano, ¿no?, vienen a los matutinos a orar. Yo particularmente estaba acostumbrado, bueno, a hacer mis oraciones desde las 6 de la mañana, pero ver a los hermanos desde las 4 de la mañana, un clima donde la temperatura puede llegar hasta los 2, 1 grado a esa hora de la mañana, pero contentos ya que estamos trabajando en los matutinos todos los días de lunes a viernes. Los sábados y domingos estamos también trabajando en una emisora radial secular. Nos han dado un espacio de las 5 a 7 de la mañana. A ello también estamos trabajando con hermanos que no podían asistir por salud, otros también por estudios y otros por trabajo. Entonces hemos hecho el esfuerzo, Dios nos ha puesto el sentir de poder hacer cultos por las tardes. Tenemos cultos por las tardes y para los hermanos que siempre asisten en las noches también. Ahí estamos trabajando, ¿no?, 3, 4 cultos al día. Amén, qué bueno, amado pastor, que estés trabajando allá en Puquio y nos gozamos cómo viene trabajando también. ¿Cómo se siente al estar aquí en el aniversario de Allin Willakuy? Y tal vez se identifica, sabemos allá en Puquio hay hermanos que hablan quechua, tal vez, como, ¿qué le puede decir a los hermanos también que nos están mirando a través de redes sociales? Bueno, en realidad nunca había estado yo en un culto en quechua, pero tuvimos la visita de la sierva Esther, misionera en este idioma, no solo aquí en el Perú, sino recorriendo otros países. Y la tuvimos por allá hace espacio de un mes y algo más. Y yo me he quedado impresionado de cómo también hay un pueblo que habla quechua, que se siente mucho mejor entendiendo el mensaje en su propio idioma, ¿no?, en el idioma vernáculo de ellos. Y eso me ha impactado. Nosotros tenemos allá la provincia que es Lucanas, donde vamos a abrir la obra ahora en octubre. Y hemos conversado con la sierva en la visita que tuvo, porque me he quedado impresionado cómo hay acogida en ese lenguaje, en ese idioma. Y ahora que hemos venido acá, no hay duda que, creo yo, cada persona espera que le prediquen en su idioma. Dios me ha dado una experiencia el día de ayer, hoy, y esperamos algo mayor esta noche. En realidad me voy con la carga de ponerme a aprender el cantar quechua y el hablar algunas palabras, porque yo he llegado a visitar hogares, familias, donde no hablan el español. Y he tenido que usar de algunas hermanas que quizás Dios las ha puesto allí para traducirme el mensaje. Y yo me he sentido impotente de no poder no entender, ya que el idioma también a veces es un impedimento. Y eso ahora lo comprendo mucho mejor. Así que a todos los pastores y hermanos también que sienten servir a Dios, no solo es llegar con la presencia, sino también capacitarnos, ¿no?, en este idioma. Y esta experiencia para mí es una experiencia maravillosa y me voy con una mayor carga, ¿no?, de buscar la manera también de aprender el idioma y tratar de llevar este mensaje de esa manera. Amén, pastor, amén. Muchas gracias, pastor, por sus palabras, amén. Y ¿qué le dirías a los hermanos que están trabajando también a través del programa Allin Willakuy? Hay un equipo también detrás de eso que están trabajando, liderado por la sierva Esther Castillo. Bueno, su esfuerzo, hermano, hermana, no es en vano. Quiero que sepa que hay lugares muy recónditos aquí en la serranía del Perú donde hay personas que netamente hablan este idioma. Yo le comparto, ya hace un par de meses vengo viendo la página de Allin Willakuy y cada vez que escucho la alabanza me mueve el corazón a ver que si yo que no hablo este idioma siento el toque de Dios, cuanto más aquellos hermanos nuestros hoy en Cristo que quizás solo hablan el idioma o el aymara y otros idiomas más, ¿no? Entonces, hermano, hermana que estás trabajando en esta área de este idioma quechua, quiero que sepa que no es un trabajo en vano. Quizás usted no se da cuenta porque todavía no ha llegado a esos lugares donde la gente no habla el español. Cuando usted llegue y escuche el testimonio, que alguien diga, por una alabanza Dios me tocó, o por un himno, por un coro, o por un culto que escuché, usted se va a dar cuenta que ese sacrificio no es en vano. Sí, yo le voy a pedir con todo mi corazón que nunca lo haga por cumplir, lo haga con todo el corazón, con la mente, con el alma, con todo su ser, y mañana usted va a disfrutar cuando escuche los testimonios de lo que Dios está haciendo con este programa Allin Willakuy. Así que adelante y pronto viene también su recompensa para ustedes. Amén, pastores. Muchas gracias, pastor, por sus palabras que nos ha dado a los hermanos que están trabajando en Allin Willakuy. Amén. Chaynaqa kusikunchik turiykuna ñañaykuna michiqpas sumaqta willaykuwanchik imaynam wak Pukyu llaqtapi llamkaykamuchkan kay runasimi rimaykunatapas paykuna kichaykuchkanja nispa niykuwanchik arí ima kusikuymi turiykuna ñañaykuna chaynaqa kay tukupayninman chayaykunchik chaypas hinalla turiykuna kay tuta hatikamuwayku kay 6 hora chisinkuymanta qallaykuchkanja cultunchik chaynaqa suyasqaykiku turiykuna ñañaykuna llapaykichita Dios tayta saminchasunkichik.